mai le faa-Samoa. O a ni suiga o le olaga e le toe le iloa. Na amata ia ona faifeau faapea matua. O le fesili muamua o ai na faia oe tali e le Atua. E, o au o le Samoa e, o au o le Samoa e. E lele lanu a lo'u palesa ou te le mae tau atu. Ia na ou tupu ae i totonu i Samoa. O le tagata e fafaga ifo ia sau mai le atunua. O le saoto i totonu o si ou atunuu. E le galo ia te au lau tu ma lau aganuu. E, o au o le Samoa e, o au o le Samoa e. E lele lanu a lo'u palesa ou te le mae tau atu. O au o le Samoa e, o au o le Samoa e. E lele lanu a lo'u palesa ou te le mae tau atu. Faafetai lava. Manuia le po. Talofa, talofa, talofa lava Samoa le atunuu pele i le loto ma le agaga i lenei foi afiafi ina ua savalivali atu le vaa o le uati. Ua 4 minute ua tea ai nei le itula e 5 i le tautua foi ma le auaunaga faaauau a lau Blue TV po o lau Galu Moana TV. Ia ma le tatou polokalame i afiafi taitasi i le ta o le 5, tautai ae, ia, faiva o si o tatou atunuu. Malo le folau, malo le pale, malo foi le tauatai, faafetai le faatoatoa i lenei aso. O a mai? O seki mea uma, ia, o e fiafia, po o afa lau seki. Pe ua matua oki lava le seki i lenei foi vaega o le afiafi. Ofo alofa ma faatalofa atu, ia, ma faafeiloai i lo outou paia ma lo outou mamalu o uo ma paaga mamae, paaga masani a le tatou Blue TV. Mai lava i lea aso ma lea aso i a tatou faasalalauga ma tatou auaunaga, e le gata i lea o tatou update, e le mafai lava ona misi la outou taupati, ia ma la outou sasagi faamanuao i luga o tatou polokalame. Malo lava ia te outou, ia le agalelei foi aemaise o le filifiliina o lenei foi auaunaga faatauvaa i totonu o lau telefoni, i totonu o lau TV, i totonu o lou potu malolo. Ia e oo lava i isi ua talia foi ma le polokalame i totonu o potu moe, totonu o lau taavale, po o fea lava lea e te mafuta mai ai, a o fea foi le atunuu ua filifili ma faamanuia le Atua o le a e saili manuia ai. Faafetai tele ma ofo alofa atu Asiata ma le tatou polokalame faaauau o lenei afiafi, ia o le tautai ae. Ia manatua foi o le igoa lava lea o le tatou polokalame na afua mai le amataga ma na manatu le faatofalaiga a le tatou pulega aemaise foi o so'u vaivaiga, o le a faaigoa i lenei igoa tautai ae, aua o le taimi lenei e tele lava ina ae ai ia faatamasoaliiga e le gata o galuega, manava galuega. Ia e le aafia ai i latou sa vili mai i le taeao, e leai e le o ae la outou o lena e ifo. E le o le moe moe i le aso atoa. Ioe, saofai lava e sasao i luma o le TV ae fai mai o au foi e lavea i le tautai ae. Leai, leai sa e vili mai. Ae e faataata lafoga, ae taua. O a lava foi la lavasiga sa feagai ma oe a ua ifo i manuia lenei aso, ua fulifao vaa o mala ae fulialo vaa o manu. Ia, tatou patipatia laia o lea manu ua ulu. A, o lea foi e i ai le talitonuga maumaututu, ia, ua togi patau i le ave le alofa taumulimuli o lo tatou Matai Sili i le lagi i lou soifua ma lou ola vaivai. Ia, ua tau le ai o lenei aso, toeitiiti lava e faavaivai. E i ai le isi tagata na tau apaapa i le telefoni, ia, taukago, taukago, tau, tau text le faanoi. Ia, ua fiu e faasufi le toalua, fai mai, ae pe tago atu ia oe e faaleo atu le ta faanoi. Ua masani lau supervisor i lou leo. Ua fiu e fia kali. Ua uma, ua uma ituaiga fia kali e le lagona. Ioe, ia a lena, malo, a lea na e alu lava e faigaluega. Ia lea ua manuia ua iu lenei aso. Ia ua ntila. A ua tau foi la na tupe i totonu o lau bank, malo lava le onosai, malo le faatoatoa. O lea na maua nei lava le ma fesootaiga ma le talanoaga ma le afioga ia Muliagatele, le coach a le tatou Manu Samoa. Toe a o se aga, ioe, faamalulu mai, ona e se i tau koneti lava tulaga i ai i le latou, i le tulaga i le telefoni la e tau fai mai ai le ma fesootaiga. Ia ou te iloa na o na maua mea i le taimi nei, ia, on loa tatou, ae le afaina leaga o le tatou polokalame e tatau lava ona ta loa le lima, ting! Ioe, amata loa ma le tatou polokalame. Ia, feoi o le talalelei, aemaise o latou galuega paia i le galuega a le Atua, i le paepaesina o le galuega a le Atua, malo ia te outou fai o le faiva. Ua outou togi lava o se seu ua lagatila, ua faapulou le tualima, faamalo fai o le faiva. O latou faatulivaegaui i le Atua, o latou faatuna paulia i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, ia o latou tala faauto, ia ua mafua ai ona ae manuia faiva o si o tatou atunuu. Faafetai tatalo, faafetai i le laugaina o le upu a le Atua, ia, ina ia to matauina foi le amio tau paaaa i le isi taimi latou. Ia, amata mai ona ao seia oo i ona iu. Ioe, aiga ma tama o tama foi ma aiga, aemaise o le faafaleupoluga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, ofo alofa atu ma faatalofa atu a siata i lenei vaega o le afiafi. Manatua e lua tatou lauia o lenei afiafi. Ua maua le tatou avanoa tatou te fesootai atu ai i le afioga i le faiaoga sili o le tatou taitoafitu a le Manu Samoa. Ou te iloa e leai lava se isi i luga o le fola lenei i lenei taimi ma le tatou polokalame e le i matuai tu i luga, tuli ususu, saofai i lalo, masaasaa solo mea i le fiafia i le tapuaiga o le tatou taitoafitu. E ui e le i ifo i fogatia le seuga i tulaga foi lele i le laualuga i le sili, ae te iloa lau tala, ai lava o lea ua toe fagua mai le malolo faatamalii e fiafia ai le loto. Ia, o lea la e talia, ia lena manatu tailoa, o lea ua maua mai le fesootaiga ma le tatou faiaoga taiulu. Ae manatua, o le isi tatou lauia, leaga lea na ou fai atu e lua ni tatou lauia, ia o le tatou faatalatalanoaga masani ma le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laaulialemalietoa, o ia foi o le Minisita o Faatoaga. Pa ou te fiafia e faailoa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, lea ua maua le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Muliagatele, o ia foi o le faiaoga faauluulu o le tatou Taitoafitu o Laumanu Samoa. Ia e faigata le afio o Tuliaupupu, Fofoga o le Alataua, ia e tainane foi le susu o Usoalii, ia susu alo o le Malietoa, ia e tainane foi le afifio o alo o Tuliaupupu, ia tama e tausi puipui e le lauga a Tuisamau, le fetalaiga ia Malulutaua ma upu ia Tuisamau, tootoo o le malae o Lalotea, o le malae o le faautuga o le tagi a Samoa, Tumua ma Pule. Faatalofa atu i lau Afioga i le faiaoga faauluulu o le tatou Manu Samoa. Ia, se i faamolemole lava Muliaga e unmute ifo lava faamolemole lava. Ia, po o e maua mai le ta faamolemole. Ia. Ia, lea ua maua lelei atu. Faatalofa atu lau tofa Asiata. Faigata oe e fa i ai Tumua. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o si tatou atunuu o lo o ee ma papaaao i Aotearoa, ia faapea foi Samoa ma tafa, so o se tafa o lenei lalolagi, mai ona ao seia oo i ona iu. Ia, talitonu foi sa manuia faiva o lenei aso. Ia, soifua maua ma le lagi e mama. Ia foi le faatonu o lau Afioga. Ia, soifua laulelei, ioe. O lea ua ta avatuli ma avafatafata e pei o le tala e fai ou eleele i le Tuamasaga. Ia, o mata foi o fia vaai, ua leva foi ua vaeseuga aso, ia, o tatou va i Fogatiaseu. Ia, e ui lava ina pipii o tia i luga o tatou upega tafailagi, ae mamao ala e le mafai ona fepaiai i le tele o aso. Ui o lea, Tau mai lelei e pei o le igoa ipu o le uluai alii, lou sa folau i luga o le tatou polokalame. Ia, malo lava le faatoatoa. Vaai atu alii pei e fai si malulu alii po o le mea o, o ua tau tuneva le afiafi ia tatou i na lau afioga. Ia, sao lelei, o lea ua matou taunuu mai nei i Vancouver, i Canada. Ia, o lea matou omai, matou taunuu mai, sole, o lea e snow alii i luga o mauga o le atunuu. Malulu le atunuu. Lea la na matou malaga mai i o i Singapore e fai si vevela, a lea e taunuu mai nei e fai si malulu, lea la e te silasila mai ai, lea matou te malilili ai nei i Vancouver i le taimi nei. Malo, malo le faatoatoa, faafetai foi. Ia, o le mea sili la o lena ua manino i ulugalu le vaega o le atunuu lea ua toai taunuu i ai ia lau Afioga i le faiaoga, ia aemaise foi o le tatou au. Ia, ae manatu o le a papa aveloa nai nisi o faafesili ma tulaga foi a ua maua lenei laolao. Muamua lava e le i avatua ni nai faafesili, e fia faaleo atu la matou faamalo ma le agaga meemee e tumu i le faafetai. Ia, o upu lava e fai i eleele o Falealili i le itumalo pito i tele o Samoa, le manu Samoa, se ua tafia Falealili fua, leaga o le alaga lea a le Malietoa o le tupu o le faletua Masaga. Ioe, ua tafia fale. Faatoa toe vaai lava lea o si a tatou au, ae ua matua faiva ese lopepe i le matautia foi o le tulaga ma le laualuga. E ui lava e pei ona ou fai atu i le amataga o le polokalame, ia, e tatou te le i tau i le Niu Sina, se a ua muliga lava foi ni oli a o ni foli i le tulaga i le taaalo a tatou tama, momoli atu ai ma faaleo atu ai, ia, i le polokalame le agaga meemee ma le agaga e tumu i le fiafia ma le faafetai. Ae o a mai le tatou au talu ona maea le tatou taamilosaga muamua, e a mai sau silasila aemaise foi le taaalo a tama ma lenei taimi i lo latou malosi? Ia, faafetai Seta. O lo o manuia ia tama taaalo, o lo o manuia uma tama taaalo. Leai se isi o faamanualia. O lo o manuia uma latou talu ona maea ia le faamoemoe sa alu atu ai i le weekend. Ia, o le taimi nei la, ia lea ua tau mai nei i laufanua nei o Vancouver. Ia, o lo o ua faagasolo foi ia polokalame. Ia, aemaise foi matou, o lea ua po i inei ia matou, lea ua taitai le 10 nei ia matou i inei i Vancouver. Ia, ae faafetai ua maua se avanoa e fesootai atu ai ma la outou Asiata. Ia, e tusa ai foi mo ni mea o lo o fia malamalama ai foi si tatou atunuu, ia ma le fesili foi o lo o fia malamalama ai i lenei vaega o le afiafi ia te i matou nei i Vancouver. Ia. A o lo o manuia uma le tatou au. Malo faafetai. Ia, ioe ka ke fai lava le tala a le loomatua Savaii, e, ka fia pei lava o outou i ina i Vancouver. Ia, e le afaina. O le a ala atu se fesili muamua i lau Afioga i le faiaoga Muliaga. Sa taumate i le ete le toe foi atu a le tatou au. Ia, e le toe na ma le laina sa i ai foi vaega na tauluatia i Puava ma le tele o satia i le ala. Peitai, e ese le tuaiga laualuga ma le tuaiga fola lea na faatino ai e tatou tama taaalo, aemaise le taaloga muamua. I taaloga ma Ausetalia, e ui e le i manuia i taaloga o le Pool Games ma Ausetalia, i le vaega o le fitness, na ta faapea aua e pei o le vaega lea na lape ai le taitele foi o nai nisi o tatou taitoafitu i tua atu, e le aafia fua matagi. A o le vaaiga lea sa matou vaavaai atu ai, matautia le tulaga o le fitness lea na i ai e tatou tama. O le a se vaavaaiga a lau susuga i le faiaoga i le tulaga lea ma se lagona foi i le outcomes o taaloga e ui foi i le i ae i le tulaga o le malosi ma le fitness faamolemole? Ia, o le tusa ai ma le faafesili, o le tatou au ua fai si leva ona tapena Asiata. Na tapena mai lava i Samoa, ia ona faaauau atu ai laia i Dubai e nopiai ai ia ma tapenapena pea mo le faamoemoe lea i le HSBC. Ia, o le mafuaaga foi na ala ai ona nopiai le tatou au i Dubai, ona o tulaga foi ia i Tulafono a le tatou atunuu e 3 vaiaso e quarantine ai. E le mafai la ona toe foi le tatou au pe a uma se tournament, ona a toe foi, e uma loa le quarantine 3 vaiaso, o lona uiga ua tatau ona toe oso i luga o le vaalele e toe faaauau le isi tournament. Lea la na i ai le faaiuga lea e nofo i o i Dubai ma camp ai, ia ma tapenapena ai. Ia, ua fai la si leva ona tapena le tatou aoga, ia ma ua fai si leva foi, ua fia, leva ona fia taalo ia, ia alo ma fanau o si tatou atunuu. Ua leva ona fia maua se, se HSBC e taaalo ai. Ia, ona misi lea o Spain ona o tulaga foi o le faamai sa mafai ai ona maua ai le tatou au Dubai. Ia, ae faasaoina mai loa le tatou au ua maua le avanoa i Singapore. Ia lea la na, na maua ai loa ma le avanoa. Ia, ua leva ona fia taaalo tama taaalo. Ua leva foi ona fia auai i se tournament. Ia ma se i test ai ia latou tapenaga. E pei la ona silasila i ai le atunuu i le faamoemoe la lea na tulai atu. Ia, lea na faatino lava i se faatinoga e gata ai foi le malosi ma se faatinoga maualuga. Ia, e pei foi ona taua e lau tofa Asiata ia taaloga ma Ausetalia. Pei o le tou silasila atu foi ma maimoa atu foi, se ua pei ua leva ona fia oo tama i totonu o le malae. Ia ua rush solo latou faatinoga o le taaloga, ua leai foi lea se faatoatoa lelei ona ua leva ona fia taaalo. A outou silasila i ai, maua loa e tama le polo, alu loa latou e le toe faatali. Ia, ae pei o le tulaga lena sa i ai. Taaloga ma Ausetalia, sa tele foi lava le avanoa e tatou te malo ai i taaloga ma Ausetalia. Ia, ae o tulaga lena, ua le control e latou le taaloga. Ua lavalava sa i ai le latou avanoa e manumalo ai. Ia, e le faatusatusa foi le tatou au ma Ausetalia. Ausetalia na auai uma i Dubai, ia ma Spain. Ia, na toe oo mai lea i Singapore. Tatou, e leai ma se tournament foi lea na auai muamua ai ae le i oo i Singapore. Ia, e leai foi ni taaloga foi ia muamua e maua ai se game time ae le i oo i Singapore. Ia, a o lea lava sa taumafai lava i le mea e gata ai le mafai ina ia maualuga ia se tulaga e oo ai le faamoemoe lea a alo ma fanau i Singapore aemaise o si tatou atunuu. Manatua foi Asiata e tele lava o tamaiti fou, o le matou au, e toaiva lelei tamaiti fou faatoa oo lava lea o se HSBC. Ia, e faigata ia i tamaiti fou i le auai atu i se taimi muamua i le HSBC, ia, o le tulaga foi lea o le level e maualuga e o lo o faatino ai e au uma o le lalolagi. Pei o na sa i ai ai si faigata na ae le i amata ia Singapore. Peitai ane, ia pei ona fai atu i le taimi ua sola, ua leva ona fia taaalo ia alo ma fanau o si tatou atunuu i se tournament. Ua leva ona tapena, laina, timuia, ia, ma tigaina tuleniga. Ia lea la ua auai atu ai ma faatino foi se tulaga maualuga ia le faamoemoe lea i Singapore i le vaiaso ua tuanai atu. Malo faafetai, faafetai tele ioe, a faafofoga maua foi le tatou atunuu. O le vaega, le isi vaega na mataituina i le matou foi matamataga atu a le au tapuai. A i ai se vaega ou te tau, ou te tau tilotilo i ai na tau advantage ai nisi o au si a tatou au. O le uumi. Ia, ou te le iloa aua e sili lou silafia. Ae ou te, ou te manatua lava foi le ta polokalame lea na fai foi a o e malaga mai ai nei tou te le i tuumuli atu. Na e saunoa ai lava i le vaega lea, o lea e te e malaga mai Niu Sila, ma tau saili ni tama foi lea e tau uumi tau toe maua mai le ituaiga size foi lele o pona lita pelu, a, a faapito ma tagitau. E tau sao lau tala, o, pei, pei o le vaega lena foi lele, o le fitness ma le, ma le o ma tulaga uma matua lelei, ae pei o le tatou size foi lele a lau Afioga Muliaga e mafai ona e saunoa i le vaega lea. Ia, e sao lelei saunoaga, e sao lelei saunoaga. E pei lava o le mea foi lena sa auai atu ai i Niu Sila, ia ma sa tau vaavaai foi ma tau tilotilo i tama taaalo e maua ai le ituaiga size tonu lava lea e te saunoa i ai Lexata. Ia lea la na i ai lava nai tama ia sa matou auai. Ia ae ona nai faafitauli foi lava lea na toe tuua ai ia le matou camp ae toe auai mai Niu Sila. A o tama tonu lava lena, lea sa fia fia maua i le tatou au, o le umi ia ma le ituaiga tino foi lea na i ai ia tatou toa manumanu foi lea i Alafoti. Ia. Ia ma tama foi ia ofisa. A, tama foi lea a fai atu e alu e soa le taxi lale ae alu atu faapasi le taxi ae soa le pasi. A, ituaiga tama la na lea na fia maua. A, ae ui i lea, e leai la e le i foi ai foi la lau fanau lea na i ai. A, e moi lava e O lea na fai e tama ia le kala e le faia e se tino le taaloga. Yeah. Pau lava na o le tulaga foi na sao lelei lava lau saunoaga, le tulaga foi ia i luga o le kick off le umi. Ah, ia ae e i ai lava foi auala e mafai ona fai ai. Ia foi la sa lelei lava foi le faatinoga e nai uso nei. E le i faatamala foi nai alo ma fanau o le atunuu lea sa faatinoina le taaloga. Na o atoatoa lava e faaumi toe faatele e le fatu o latou tino i le taaloga lea na maea atu nei i Singapore. Ae sao lelei lau saunoaga, sa tausaili ni tama taaalo faapena, ia ae leai foi se aoga e sau ai tele le tino ae leai se fatu. E leai foi se aoga e sau ai fai mai ia o le tino pei o le tino o Samasoni. A o le fatu matua laitiiti lava. E manaia lava la le laitiiti o le tino ae tele le fatu. Malo, faafetai, faafetai tele. A o ta i ai vaega na matau atu i le matou vaavaai, o le isi taaloga na matua mataalia foi le matou tilotilo ai, pei o le taaloga la lea na maua loa le, pei na maua loa le taaloga muamua e faapai ai tino o tatou tama foi lele toe tau test i luga o le malae. Ia, pologa ai loa ma Egelagi i le latou taaloga lea na sosoo ai. Ia, na matua lami lava i ai. A o le taaloga ou te fia talanoa ai lava, o le taaloga lea i le quarter final ma Niu Sila. O le vaega na mataituina ma matou talatalanoa foi ma nisi o i latou sa matou tapuai, o le tulaga i le defense a le tatou au. Oka oka se manaia lau Afioga Muliaga. Ua faifai ua tau savavali Niu Sila ma pasipasi kuku foi lele. A ou te fai atu o tatou tama na ona palalasi ai i lalo, tusa e tu i luga pei o le oso, pei o le oso a le tagata foi lele la ua tau maua atu ua ese le mea la i ai. E leai se tau, e leai se tau faamaliuliu, se tau faamaneenee. O le a sou finagalo i le tulaga o le tatou defense ae faamalo foi i le pulega ma i ma outou uma i le, i le tulaga i le tatou defense. Ia, e masalo le, o le isi lena vaega o le taaloga sa galue malosi ai o le tatou defense. Ona o le matau atu i tele foi o tausaga ua mavae e tau faaletonu lava ia tatou au i tulaga o defense. Ae manatua foi, so se au lava e manumalo ma siomupini i so se competition, o le au e lelei defense. O le au e pei o lelei defense. Ia, e manatua foi Asiata e eseese lava ia attitude e ave i le defense ma le attack. O le attack lava ia, fiafia tele ia au uma, ia au uma ma le tatou au foi i le mea lea o le attack. Ae oo loa i le taimi o le defense ua leai se polo, o na la e iloa ai loa lea o le tagata e lelei lana attitude aua o le defense, aemaise o le tau suega mai o le polo. E lua lava la alu i le isi itu, alu i le isi itu, alu i le isi itu, toe sau loa, ua amata loa ona vaivai loa i ina le tele o le mafaufau, ma ua le fia i ai foi, ia ma ua augata foi. O tulaga uma na e oo mai ou lagona i le taimi e te tu ai i le tulaga lea o le defense ua leai se polo. Ia, sa tele le vaega sa tau aoaoina ai foi nai alo ma fanau i le tulaga lena defense. Ia, aemaise ai la, aemaise ai le taaloga ma Niu Sila. Ia, na e silafia o Niu Sila o le best team in the world i le taitoafitu. Ia, ma Fiti. Ia, a o le latou faatinoga o le defense toeitiiti lava 2 minute o taumafai e toe sue mai le polo lea. Ia, nai, e le faapea o se excuse foi lea ia le tulaga o le laufali. Ia, o nai faaiuga laiti lava foi a le laufali sa tau faaletonu i le taimi lena. Aua ou te iloa, a na mafai ona turn over mai se polo i ina pe toe maua le tatou polo i ina, ia ua maua ai loa i ina ma le tatou avanoa i ina e tatou te manumalo ia Niu Sila. O nai vaega laiti lava o le taaloga, ia ma nai decision making, nai faaiuga fai, na sa tatou faaletonu ai i le taaloga lena ma Niu Sila. Ae ou te, i lau lava ia matou toe matamata, o le tele ia o le avanoa e mafai ai ona tatou manumalo ia Niu Sila. A o vaega na, vaega na na tatou faaletonu ai, o latou faaiuga fai, o decision making, ia ma nai mistakes laiti na na tau faaletonu ai tatou taaloga ma Niu Sila. Ae na manaia le latou defense, manaia le latou defense taaloga ma Niu Sila. I le aemaise lava i le faaiuga o le taaloga. Ia, o tulaga lava na e tatau ona oo i ai ia tulaga foi aemaise lava ia le level lea ua i ai le HSBC e tatau lava ona ia mauaa, mautu le tulaga i le defense. Malo, faafetai, faafetai tele. Ua e taua le vaega tonu lea na ou tau manao e tau alavaa atu ai le isi au faafesili. Se e i ai lava le tamai mai le tele o mau decision a matou foi matau atu e faa, pei e faaleaa tele a le, a le, a le susuga i le Laufali. E i ai lava le decision lea na toe lusi ai lava le tatou taaloga ma Niu Sila. Lea na, na manino foi lava le faitau eseese ai o Laufali ma commentators. Na matua manino lava le decision lea, lea na, lea na short ai le score a, a, a Niu Sila. Faapea la a turn around sikalamu ae polo a tatou Samoa o le, o le interpretation lena. Ia o tagata foi ia na faasalalau mai o, o kou tama sasao foi ia sa tou taitoafitu ma a. Ia ae te peitai, ua ese le faitau a le laufali e pei e moi ai le tala ia Ana ua faitau eseese Tutuila ma, ma Api. Ia a ua toe award ai ia Niu Sila le, o, e, e, e mafai na e saunoa i le vaega lea ma si, pei o si tatou tamai avanoa lea sa tatau ona i ai lau Afioga. Ia, na i ai foi le manatu o le, o le tatou avanoa tonu lava lena e toe turn over ai, ia pe faaiuga le laufali mo tatou. A, ae te i ua toe matau atu, ia ua ese foi le faaiuga na fai. O taitoafitu la Tiata, e i ai aso e, e fono ai ia, ia laufali, ia ma, ma faiaoga. A, ia o aso la na, e o atu ai la faiaoga foi ia ma, ma latou foi ia a, faasea i laufali. O le malie ia la o aso na, masalo e iloa uma e aso la na, e matuai fai finauga a faiaoga ma laufali. Ioe. O lea foi la o faatulaga mai foi la le vaiaso lenei o le aso Lulu. Ia e, e fono ai faiaoga ma, ma laufali. E o atu uma ia la faiaoga ma latou faasea, ia ma latou clips ua uma na, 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 na kipi atu. Ia atu loa fai finauga. A, e matuai fai lava finauga i luma o laufali. Ona o tulaga foi ia Asiata, e ala finau ia faiaoga, ona o le taimi alu i toleniga. A, taimi alu i toleniga. Ia, ma tau toleni tama i le ituaiga technique e tusa ai ma le Tulafono. A, tusa ai ma le Tulafono. Ae i le tigaina la lea, a o se faaiuga e tasi e faaletonu o le laufali, ae faaletonu atoa ai le, le manaoga lea na manao ai le au ma le mea manao e achieve, a, manao e manumalo. Pe tau faapena la, a maua la le avanoa, e te vaai Asiata, oka, se vai finauga. Aemaise la, aemaise la le faiaoga foi lea e coach mai i o i Amerika, la ka lea o Mike Friday. Ah, oh, a finau Mike Friday, kua i file ngai laufali, pe a fekagisi ngai laufali, ua finau a, a o le finau foi, e avatu ai ma le faamaoniga. Ah, o mea e finau ai lana, lana mataupu. E le faapea e nofonofo ai, ua maua lelei ai i i le avanoa, a, e fai ai finauga i lana mataupu lea avatu. Ona o tulaga la faapena i le tilotilo faiaoga, i tulaga foi lea pei ona fai atu i le taimi ua sola, tulaga foi lea o le tinaina toleni, a, a sina faaiuga sese lava e tasi e faaletonu ai le au, a, ua le ausia ai ia manaoga ia ma tulaga na mananao ai le faiaoga, ia aemaise foi o tama taaalo, a, i le tigaina. Pei o na la e, pei ona e fesiligia, ia, e, o tulaga faapena e, e pei e, e ese foi lagona faiaoga e sau ai le tulaga foi lea o le le fiafia, ia ma tulaga foi o le, o le ita, vave o le ita. Ae o le aso lea, e maua lelei, e le mafai lava la ona toe suia le faaiuga po o le taaloga ma faaiuga a le laufali, ae e aoaoina ai foi ia, ia laufali i o latou faaiuga fai. Ah, pei, e, pei o tulaga lena. Ese mai la, aua lea la ua tapena nei la ia, aua ou te iloa lea la tapena ai tatou a muliaga i sina vaega. Ae a faapea foi la, ese mai la i tulaga foi lele i le mafaufau e ono lauvavale ai i le laufali. A o le, o le a se ituaiga tapenaga, aua e tatau lava ona ave le vaega lea. O le a sou finagalo? Ia, e, e le faapea na o le pau lena o le taaloga. Ia. Ah, e tilotilo foi faiaoga i taaloga uma, e, ina ia e avatu ai ma le, a finauina sa mataupu, e avatu ai ma au clips. Ia. E faamaonia ai. Na avatu ai foi la ia, ia talatalanoa ai foi la ia ma, ma, ma Laufali. E tele lava la i, i tausaga uma, e tele lava na faamalie mai lava Laufali i le latou ia e sese foi i le taimi lena ma le sasi. O, o le ala foi la ua i ai ma, ma le tulaga foi lea o le TMO. Ia. Ah, aua e pei o le tele o le, o le tele o faaiuga laufali, ua le mafai ona faia e laufali le faaiuga i le taimi lena, ae tuusao loa la i luga o le TMO e fai mai e latou faaiuga. Ah, pei o tulaga na lea ua i ai ia, ia, ia galuega a laufali, a ua iloa loa e le laufali e le o mautinoa lana faaiuga lea e fai, ia ona tuu loa lea i luga o le o le o le TMO e fai mai ia le faaiuga. A o le manaia ia o le aso lea, ia ta te faalogo, aua e le mafai la pe la le mea lea o le laulauvale, ia e le mafai la ona e laulauvale i le laufali, a, e faasala ai oe. Ae manaia ua i ai aso ia, ia o aso ia e fai ai na ave lau mataupu i laufali. Ia ma toe iloilo foi ma toe vaavaai foi laufali ina ia toe oo atu i le isi tournament ua lelei lona control ina o taaloga. Malo faafetai. Ia pei se aso foi lea e lau ai le tusi tofiga o lea aualii ma a, keiloga pei e mumusu ae aga i lau falie e oo i le aso lea. Ia ui o lea, ia, e aoga afa e maua ai fala fou e pei o upu a le atunuu. A, ia pau lava le leaga foi lele o nai a latou era e sao ai le faafafine, e pau le leaga o era a le aualii na, ia, e matua maimau ai ma le isi avanoa sa tatau na, na siitia ai le tulaga ma saofaga atu ai si a tatou au, aemaise foi o nai nisi foi o au. Ia, ae ui o lea, e le afaina. O le isi au faafesili ou te tau faafesili atu ai, se o te taumafai lava e matau uma atu aua leaga e moni lau saunoaga, e fou uma le toatele o le au. E pei e tasi lava si tagata ta te tau manino atu ai foi au ia i lau tilotilo, o le kapiteni, ia le tatou sogai. Faapea au e le i e le taa se sogai miti a le susuga ia le alii le, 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 le kapiteniina le tatou matavao. Ae ou te fia fesili atu i le mai toatele i le mananaia o taaalo, o le uso lea ia Onosai. E pau o le isi tagata lea na matua ese lava le outstanding o le fai o le tulaga o le o fea le kalapu e sau ai ia lea foi ia uso po o le atalii aemaise foi o le toatele o nisi o tatou tamaiti mai Samoa faamolemole Muliaga. Ia o Steve Rimoni Onsai e sau mai le kalapu a Vaiala. E taalo o ia, o le isi lea tama taalo mai le tatou under 20 i le tausaga mavae. O ia sa aotauina ia i le aoga i Leififi. Ia o ia foi o se alo e faasino i le faafeagaiga i Vaiala ia Iese, ia ma le faletua. Ia o ina e sa faafofoa mai ai ia Steve. Ia o Steve, sa maualuga lona faatinoga o le taaloga i le taaloga ma Toga i le under 20. Ia pei o na foi sa mafua ai ona filifili. Ia, ma le tulaga foi lea o le vave ona aumai i totonu ia tamaiti foi ia e lelei le taleni, e vave ona atiae i le tatou taitoafitu, ia ma sue atu ai le lumanai agai i le Manu Samoa 15. Lea la i ai Steve, o Steve la le isi sui o le Manu Samoa mai le under 20 i le tausaga ua mavae. Malo, faafetai. Faafetai i lau Afioga Muliaga, o talatalanoa, e i ai si au uo ma si au malo, ou te fia manao e te feiloai ai manu ua maua foi lenei laolao i luga o lau polokalame. Ia, atonu o le a fai foi o ia ma se sui o le fofoga o le polokalame aemaise foi o Samoa i le toatele. Ia, e molimoli atu se faamalo e tusa ai mo le tausinioga aemaise foi o le tatou vae muamua, lea ua saofaga i ai si a tatou Manu Samoa. Ou te faafeiloai atu le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, le Afioga foi i le Minisita o Faatoaga. Ia, pale maia lou sa folau, o lea e ma te talatalanoa ma le Afioga i le faiaoga a le tatou Manu Samoa, le Afioga i le Muliagatele, i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu i lau Afioga i le Vaimalae Asiata, fofoga foi o le tatou polokalame. Ia, ofo alofa atu foi ma faatalofa atu i le Afioga i le Muliagatele, ia, Kapeteni, aemaise foi le tatou au filifilia o le Manu Samoa o lo o tatou valavala ai ona o taaloga a le tatou atunuu. Momoli atu lava le agaga faafetai ma le faamalo, ia, tulaga foi o faiva alofilima aua le tausinioga ma mea uma. Malo lava le soifua manuia uso, ia, faafetai i le Atua o lea e maua le faautaga o lo o maua soifua laulelei aemaise taumafaiga uma o lo o tatou feagai ai. Malo le lagi e mama ma le soifua manuia i lenei vaega o le aso. Ia, lagi matafi foi i lau Afioga i le Laaulialemalietoa po o le Afioga i le Minisita, ia po o lau Afioga foi i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua Samoa ua Tasi. Malo le soifua laulelei i lenei vaega o le aso. Malo, Malo faafetai ua maua se avanoa e fesilafai ai peau o le ea, aemaise le faafofoga a le atunuu. Ia, malo lava le onosai, malo foi le faapalepale, malo foi le tau. Mea uma o lo o feagai ma outou i ina. Ia, tatou fai faatalofa, tau mai lelei le sa o lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le Minisita. Ia, o lea e te taunuu mai, ia, ua faasifo le ma faatalatalanoaga na ou manao lava foi. Ia, e tau maia lau Afioga i le Taitaifono, ia, o le suli lava o Tuimavave. Ou te iloa foi ai ua maea ona to se matuupalapala i le tatou faigamalo. Ia, ae manatu foi, ia, e le afaina le taotolua ia o le seuga i lenei vaega foi o le afiafi. Ia, e lafo atu i lau Afioga i le Taitaifono mo foi lenei laolao a o faaepa uo ma paaga mamae a le tatou Blue TV. Ia, e faaleo atu ai foi le agaga meemee ma le agaga tumu o le faafetai tele. Ia, e tusa ai foi o le tausinioga a le tatou Manu Samoa, ia, a o faafofoga foi le Afioga i le faiaoga ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, faafetai Asiata. O le vaitau lenei o le luluti o puapuaga ma faigata i le atunuu, ia, na o le vai malu lava e manaomia. Ioe, na o le faamafanafanaga ma tala fiafia ma tala lelei e tua i ai le tatou savaliga lea e alu. Ioe, o le agaga lena e momoli ai le agaga faafetai tele i alo ma fanau uma a le tatou atunuu ma lau Afioga i le faiaoga, ia, malo fai o le faiva. O le tapuaiga mau a Samoa e le fesiligia, o le tapuaiga mau foi a le aufaigaluega totofi a le Atua e le fesiligia. Ona o le faagatama e auau uma i ai si o tatou atunuu. E pele le loto, tau loa le lakapi, ia ua uma isi taaloga uma. Vaeane foi le taumafai a Samoa i alo ma fanau i isi faagatama. E lagona le agaga faafetai lau Afioga Muliagatele, ia, e avea lenei avanoa o maua le tala ta te talanoa ai, ia, o lea lava matou te tui atu le mulipapaga ma matou tatalo atu. Momoli atu foi talosaga ina ia manuia lo outou alofaiva. E pei o nai tala ia Asiata e tau faatea lemu ai le tiga o feau ma tiute ma galuega o le aso. Ou te le i matamata lava i se taaloga e tasi. Na o lou faalogologo lava i tala aumai e pei e toa ai lou loto pe a ou le vaai ae sau tala lelei e momoli mai. A o le agaga faafetai lena. E fiafia lava le loto ma le agaga i le tapuai atu, ia ma le alofaiva foi o alo ma tama ma fanau i le atunuu. Pau lava lea o le mau na ou fia iloa, ia, o ai lea na taua le taua? Ia, e saunoa mai le afioga ia Faleomavaega ia te au Laauli, o lea ua faapine le tamau na tafinau ai foi. Ia, o tama o le fanua na te avea le mea e masani ai. Ioe, tulou foi alo ma fanau o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Malie lava. Ia ona ou fai atu foi lea ia Fuimaono mulimuli. Fai atu Fui, ia, atonu e ta te iloa lava taualumaga o faagatama faapenei. Ia, o lagona o e o lo o nonofo ma papaaao ma talimau i fanua, ia e faapena lo latou lagona. A o atu lava ua fano ai ua fano. Malie. Ia, o lagona na lea sa vaai ma tilotilo, ia, ae ia lava pea le onosai i lau Afioga i le Taitai Tolegi, ia aemaise foi le Taitai o le Malaga, ia aemaise foi lau Afioga i le Faiaoga. Mau pea la outou toovae, ou te taofi ua lava tapena lau Afioga i le Faiaoga, aemaise foi lau vaega lagolago, ia ma nai uso uma o e o lo o outou galulue i ina. Faafetai i le Atua, viia le Alii. Taumafai ia build up mai si o tatou reputation ua fai lava si maualalo o le mea ua oo i ai. Ia, ae ou te talitonu, ia, sau taeao malama ma taimi e toe faatulaga mai ai le igoa pele o si o tatou atunuu. Ia, e le aveesea lava le mea lea o le tulaga o le tele o le fue o le ulu ma le maa faalavea ao solo i lafoli. Ia, o le mea masani lava. Sa feoloolo pe ana ave ifo se isi tagata e fai le taaloga, aua le toe ave ifo isi tatou uso ma le South Pacific. Ia, le afaina, tatou iloa lelei lava le fefefe o Fiti tatou taaalo. Ia, aemaise ai, ia, o oe lena ua e alu atu e tauave le faatulagana o le tatou au. Ia, ae taialalo pea le ia Sa Saumani, Liaga, talo pea i le Atua ia maua lo outou malosi, le gata i lau afioga, lau aulagolago ma le tatou au koleni ma le tatou au uma, ia, ma alo ma fanau a le tatou atunuu. Talo i ai ma avatu i ai le faamalosiau, fai foi ma faaeteete i tulaga o le faamai. A o moomooga alofa na, Siata, faafetai ua maua se laolao, faafetai ua maua se laolao e avatu ai se tala ma se upu e momoli atu ai moomooga alofa aemaise faamalosiau i le Afioga i le Faiaoga, ia, ma le tatou au, ma le tatou taitoafitu. Ia, manuia le afiafi. O, faafetai. Ia, lafo atu i lau Afioga Muliagatele, ia, sau saunoaga, ia, na ta faamavae ai laia lea, ia, ae fai ai se ma tala ma le Afioga i le Taitaifono, ma le faaaloalo lava. Ia, ave ai lou leo faatauvaa ma le lē taualoa. Fai ma fofoga o le taitaimalaga ma le pulega faapea kapiteni ma le au taitoafitu a le si tatou atunuu. E momoli atu ai le faafetai tele i le Afioga i le Taitaifono fai ia ma sui o le tatou Malo, ia e faafetai ai foi ia le tatou au sa alofaiva i le vaiaso tuanai atu. E momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono, ia faapea le Tamaitai Palemia, ia e amata mai le Ao o le Malo seia oo lava i se aupito itiiti o le tatou atunuu. Ia e le faagalo foi le tapuaiga malu a le au Sa Levi, le aufaigaluega totofi a le Atua. O e o lo o faanonomanu aua se manuia o si tatou atunuu. Faafetai, faafetai, faafetai tele mo le tapuaiga, le nofo tatalo foi ma le lagolago. Ia, ua maualuga ai le faatinoga e tama taaalo o le tatou faamoemoe. Na matou taaalo lava ma le mautinoa o lo o mafatia si tatou atunuu i le faamai. Ia, a o lenei lava taaloga a le lakapi, ia pei e soalaupule ai ma toafia malie lagona o si tatou atunuu pe a oo ina manuia foi faiva. Ia, o lea sa taumafai ai alo ma fanau a le atunuu ia maualuga se tulaga e oo ai le taumafaiga, ona o le faamai foi ua mafatia ai si tatou atunuu. O lea e momoli atu ai le faafetai, faafetai, faafetai tele. Ia filemu pea le tapuaiga a si tatou atunuu. Ia, alofagia foi e le Atua ia le faamai ua mafatia ai si tatou atunuu i lenei vaitau. Ia, maua le malosi o le tino ma le mafaufau, ia faatino ai ia feau ma galuega ma faiva ua totofia ai, ia aua se manuia o le tatou atunuu. Ia, maua foi le malosi i lau tofa Vaimalae Asiata. Ai. Aua foi le tofiga ua totofi ai oe, ia, le faatalatalanoaga foi o tagata aua foi se malamalamaaga o si tatou atunuu. Ae faafetai tele mo le avanoa. Tatou feiloai foi i se taimi o i luma. Ia, momoli atu le faamalo ma le agaga faafetai tele i lau Afioga i le faiaoga taiulu o le tatou au taitoafitu o le Manu Samoa, lau Afioga i le Muliagatele. Ia, faafetai ua taliga foi e fialogo, o lea ua to le matuupalapala e tauala atu i taitai o le tatou atunuu. Ia, o le Afioga i le Taitaifono, o ia foi o le Sui Taitai o le Malo. Ia, suli lava o tui ma vave o le malelega lava foi lea, ia, e tau molimoli mai foi e faaleo aua le tatou faigamalo. Ia, tatou e fetapai, lau Afioga, i se isi foi aso po o se isi taimi, ia, ma tatou sauni e patipatia le tatou suipi lea la i ai i le isi tatou vae i ina i Vancouver. Ia, faifai malu e malulu le atunuu, ae toe feiloai faamanuia le Atua i lau Afioga i le faiaoga. Ia, faafetai mo le avanoa. Soifua, soifua, alofa atu. Ia, faasoifua. Alofa atu lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le Minisita. Ia, faasoifua ia. Alofa atu le au. Ia. Ia, manatu o lea ua motu atu le vaega tamua i le ta polokalame, ia ae ou te toe faafeiloai atu ma ou toe ofo alofa atu i lau Afioga i le Taitaifono, lau susuga foi i le Laauli a le Malietoa, ia o le Afioga i le Minisita. Ua ou vaai atu lenei aso alii pei e talanoa, e sao lava alii e talanoa a o ta agaga, o lea ua ou vaai atu pei e tutusa foi lanu o ta ofu ia e fai i lenei aso lau Afioga i le Taitaifono. Ia, Asiata, pei o lua matapuala ia e talanoa i ai le Agaga Paia. E ta te le fetalanoaai i tulaga o le aso ma le faamoemoe. E te silafia, Asiata, ua leva ona ou fia maua se avanoa e talanoa ai i le Afioga i le Faiaoga. Oh. Ua iloa e Asiata e, o pei ona ou fai atu muamua, o taimi nei o le mafatiaga o le atunuu, ua e fia maua lava se mapusaga, se paolo malu, ia po o se vai malu foi se i tau faasusuina le tulaga o lo o feagai ma tatou. E tatou te momoe i puapuaga, alafa'i i puapuaga ma tatou mataitu pea le faasolo o le saua o le sosolo o le faamai mo tatou. A o nai mea la ia e fotuai mai ai se taeao fou ma se lagona fou, ia o le manumalo mai o le tatou au, aemaise le tulaga ua oo i ai le tatou au. Ia, ua leva ona toe fia silasila Samoa i le ituaiga performance lea. Leaga foi e le se performance na faatoa tatou oo i ai. Na tatou oo lava tau i le lagi. Ioe, siampini i le lalolagi. Ioe. E silasila foi i le 2007, e sole, matou o i Hong Kong, tau fai mai le au i le matua papa lalapa, tulou lava Samoa i le mea foi na tatou oo i ai. Ia ae avatu loa e le afioga i le Gafatasi, ia ma Stamo Steven, Steven, ma latou uma, ia ma le afioga ia Galumalemana, ioe. O le a le mea na oo i ai? Ia, viia le Alii. Ua silafia ia ua e vaai la i le tautua fale o Mavaega, Fuimaono. Ioe. E ui foi lava ina sparse tama ma le tele o faafitauli. Ia ma le tele o le le amanaia, aua o le mea lena lea e tupu nei i le Iuni. O le mea sao lena. E pei e faatuatuanai tama fanau a le atunuu ua leva ona togi le maa i le Iuni. Faatuatuanai alo ma fanau a le atunuu o lo o nonofo i inei ma omai ma o latou fatu. Ua le mea sao lena. Fatu. Siata, o le saunoaga a le toe taufanua a le Malietoa lea na fai a Stephen, Frank Punch. Ia na e tou te silafia. Frank, afai e le lava lou fatu, avatu ma lou fatu lea. Avatu ma lou fatu lea tele te taalo. O ni, o ni, o ni faaupuga lena Asiata e goto le loto. Ma e matua lagona faaosofia mo e aluaga. Ia lea la ua tatou toe vaai i ai. Tulou foi lava i tulaga foi o le feeseeseai o manatu ma lagona o le tatou au taaalo ma tamaiti. Ae te silafia Asiata, e i ai le mafuaaga. E i ai nisi o la i totonu o le iuni latou te faufaua le mea lea. Tulou foi le afioga i le Alii Taitai ia Faleomavaega. A o le mea tonu lava lea lea e matua leaga ai lava le tatou iuni. Tele le fetuiai, tele le feainai, tele ma le taulamalama, ma le tele ma le loto leaga. Ia, o lau upu lena lea e avatu. Ua nei le faatasina, ua nei le faaleagaina o le afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Titimaea Tafua. O le a le mea lea ua oo i ai? Ia o le tali lena mai le Atua. O le a le mea ua oo i ai? Fai ma pou o le fale o Samoa. Ia ona o le mea lea. Ae ua oo ai le tatala i le afiafi lenei Asiata leaga e malamalama lelei. O le au lenei a le Manu Samoa Asiata, e ave uma i ai fatu o le atunuu. E leai se tupe le 91, na toso le uilipaelo o le ala, o le a le tupe e maua e le atunuu? Mea na na fai. Ae a, le saosao uma foi le faiga o tupe a tama. Le lelei le vaaiga o mea. Ioe, le faamaoni le pulega. Upu sao. E loa na ou sau ma le isi tagata taualoa o le matai o lou nuu i Sasina, 500,000 tala na ave ina ua saili tupe le Manu Samoa. E oo i le World Cup lea na o ai. Te iloa oe, e oo se faafetai e leai se mea. E oo se ofu e sina tamaloa leai se mea. Ioe, ae le i faia lena mea ona o nisi tulaga. E fai ona ua tatalo le sa avea ma Palemia e asamo i luga o upega o faamatalaga. Ioe, ae musumusu mai na matai o loo nuu ia Tupai lelei. Check! Ia, e le i ai lava se tele o ni tupe, e i ai lava se tele o ni tala. Mai o le a se fesoasoani? Atu vaai i luga o le TV, o na ua aisi le Palemia o Samoa. Alu e faaaoga mai lou mafaufau po o le a lau mea e fai. E mai ia, o le a tapena le tupe e tau ai le tatou nuu. Ia, pau lenei o le itumalo, 500,000 tala Samoa na foai. Ia, na momoli. Ia, e le iloa po o fea na oo uma i ai na tupe. Na na e silasila i ai. E le i leva atu foi nei tagi talatala le tasi foi toa kapeteni o le Manu Samoa ia ma Henry. Ioe, e le i mafai. Saili tupe, sue tupe. E le iloa po o ai ua pule i tupe. Ia, ae tatou tilotilo mamao ia mo le lumanai. Ia na lea ina o nei fale o Mavaega le i totonu e tau faasaosao le mau mea. A lea ia ia le isi au sifi la i totonu. Au sifi na ua tatau ona leva na aveese. E tatau ona toe fili tupetoa le iuni lakapi a Samoa. Pe afai e tatou te mananao e toe oo le lakapi i luga. Aua ne i toe i ai se au faapolokiki, o ese uma le au polokiki la i totonu. Tumatila le lakapi a le atunuu. E o ifo latou e taupule ma fai tonu ma fai koleniga ma fai mea uma. Ae ua e vaai i le lagolago o le tatou Malo Asiata, e le i faatafa le Sao Faapito. I gā le luluti o mea uma nei e alu, ae foai le $1 miliona. E le malaga la lea, lea e alu i le taimi lenei. Ia ua e vaai la i le tali mai, tali mai se tali faafiafia loto. Pe tatou te le i aua i luga o taualumaga o faamoemoega o mea ia e fai, ae tali mai i se tali e maua ai le mapusaga a le atunuu. Ma tali mai le tali e mafai ai ona fai isi tulaga lelei ma matagofie aua le tapuaiga a Samoa. Ia ona manatu lea Asiata ma le faamoemoe, ia, e lagona lava le agaga o le faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Taitai Malaga, ia aemaise foi le Pulega, ia ma alo ma fanau uma a le atunuu o e sa tausi ni o i le taaloga, ia aemaise le Afioga i le Faiaoga, o latou uma sa taumafaia. Ia o le tatalo, ia toe laa nisi step, toe faaopoopo le laa o nisi step ina ia faaauau pea le taualoa ia ma le tulaga masani. Aua silasila le au a Fiti. Aua silasila le au a Fiti Asiata. Malie. Ai tua uma i le Iuni e ave e tausolomua ta momoe uma e vaai mea e lagolago ai le au. Ia o tatou, ia, te nofonofo mai a la e fafau atu le mea e te leaga ai. Upu sao lena. Ia o ia o lea, Asiata, faafetai ua maua le fesootaiga ma le Afioga i le alii faiaoga, Afioga foi ia Muliagatele, ou te le tau fai atu. Lana foi tautua toto le atunuu, ma lana tautua matapalapala. E le iloa, ne i mea ane ua e pea mai ua ou tautala atu ona o lou uso. Ua E le tai ai fale, lea ua ou fai atu. E tu manu, e le toe tu logologo, ma e pala foi maa, e le pala tala o muliaga. Tou silasila i luga o upega o faamatalaga ma mea uma. Le mafai ona galo. Ioe. Le mafai ona galo. Ia e fai lau faataitaiga le limataitaiina ai le savaliga a Samoa. Ia ma o fea, e le se futu na tafetafea, o le futu lava na ola atu i nei. Ia lava. Ioe, ae pei o lagona na ma manatu na, faafetai tele ia te oe le Vaimalae, ua e maua se fesootaiga e momoli atu ai alofaaga i le Afioga ia Muliagatele. Malo faafetai. Faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono, o le Sui Taitai o le tatou Malo. Ia, o le ala foi lea na ala ai ona naunau foi le loto faamutia i le sau, ina ia pale mai lou sa folau. Ia, e pei lava foi, e sao lava foi ma malie lau saunoaga. Ia, o le luluti ai o le tele o le faafitauli ma le tele, ia, pau nei o mea e tapatapa i ai e fia manao e mapu ai faafagalele. O nai tala lelei foi e amiami mai i savili ma luga o upega tafailagi, aemaise la le tumatie ai o taumafaiga a le tatou Manu Samoa. Matou ia i nei i Niu Sila, maua le avanoa na matamata ai, o le upu moni, ua matua le ole lea e pei o tala i poula, le toe o mai a le tatou au, a o le mitamitaga na sili na laualuga, e le faapea foi o se a mea ua tau le pua ma lafo, o le o tamaiti lava tatou mai Samoa, si o tatou atunuu. E le vaea foi le falaooto o le auaunaga a nisi o i latou tama fanau i atunuu i fafo, a ua ou vaai atuga, ai faatoa toe maua lea o le ituaiga taalo foi lea le i le agaga foi lea e fai mai le fatu. A, fai mai le fatu. Ia tulaga ua e saunoa, ia faafetai le tanoa malamalama. Ia a sala foi le tetele a Fuluasou, ia lana na fufui ai tia o le tautiaga, a o maimoa le faletua masaga ma le faleata, e faafetai tele ia i le tanoa faaaloalo a lau Afioga i le Taitaifono. Ia. Ia ta talanoa ia leaga e na tele le afaina o le Iuni Lakapi a Samoa. E pei e toe vaai maualalo lava tatou mo tatou. Na ona e silasila i ai i le faiaoga foi lea na retire mai i ina i le All Blacks ae aumai nei. Fea na i ai? Ova atu ma le miliona le tupe na alu ai. O le a le mea ua tatou ai? Lea ua tatou tu 20. O le eseesega lena o maso. Ioe. O le eseesega foi lena o apatuna. Vaeane lava le faafofoga a le atunuu. Ioe, a o le lagona lena, I lau vaai ma lau tilotilo, a tatou le toe foi lava e toala faaautama atu i nei Asiata, tatou te le toe oo i luga. O le maaupu lena ma Fuimaono ananafi. Ioe, sa ma talanoa ma le afioga i le alii faipule, fai atu, Fui, la sau vaai mai, ioe, toe foi le tatala i tua i Hong Kong i le 2007. O tatou lava. Vaeane a alo ma fanau o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. O tatou lava. Ia leaga o le au lena Asiata, na o tama ina o atu i nei. Ioe. Tama foi e koleni e leai ni seevae, amata mai le polo laau ma le polo mago. Ioe, o upu na ma le polo popo. Ia a lea, tatou ave a tau le tumutumuga o mea uma. Ia e ui o lea, ia tatou tilotilo ia po o le a le isi mea e mapu i le lumanai, a faapea foi e afio mai paia o alo ma fanau o lo o alaala i atunuu mamao, a ia o latou omai ma le talitonuga e le o tuua ia tama le atunuu. Finau foi ia i latou o lo o afu le lea ma tautua ma aso le ipuvai, e faasolosolo pea le lumanai ma le sitepu mo le agaiga mo i luma. A o le mea sili, ia tasi le loto. Vaivai a Fiti, e tasi, e oo i totonu e tasi le loto. E leai lava ma se matematega po o ai lea po o ai lea. Ae pei ona ou fai atu, o lo o i ai pea nisi o i totonu o le iuni ua tatau ona aveese ia le faamai lea. Upu suusao lava lena a Asiata manu o maua le ta avanoa. Ona le pine loa lea ona tatou toe vaaia i se manu Samoa, o tatou toe masani ai pei o le tulaga masani, tatou maimoa ma tatou tapuaia. Malo faafetai. A o tai ai la i le mataupu lea, faafetai foi ua maua ai foi ma le laolao e, ia, e avatu foi lele pei e na o faafesili atu, ia, pe taatia atu foi faa-tuualalo. Ua tau, ua matauina le tatou, le tatou toniga, le jesi foi lea a le Manu Samoa. E pei e tau fou mai luma le vaitaimi lea ua sui ai, ua le o toe i ai le tatou talika. Ia ma si tatou niu foi lele le tele ai na pei se tatou loko foi lele, a lea ua pei ua malosi lava le aumaiga o le teuila, which is o tate le o, ae na ona tau faafesilisili atu. Pei ua tau lilifa foi lele tatou pei ua i le tulaga i le teuila po o le a ua tau le aumaia sia tatou talita foi lele lau Afioga i le Taitaifono. Ia, o le a fai foi tuualalo i le Afioga i le Alii Pule o le Au, o le tatou Iuni Lakapi. Ia, talitonu lava o le tatou aoaoga manogi, ia lea foi ua e vaai ua tatou o tatou o e fai le faalauiloaga o lena fugalaau, ia na ona oso lava le faamai le toe vaaia le fugalaau. Ia, a o le taimi lenei, ia, tatou te toe foi lava i faavae pei o le mea tonu lea o le tagavai o le atunuu. Ia, pe tuusao lava le fua o Samoa. Malie. Ia, tatou te le tau o fua e tau fai nisi mea, o le fua o le tagavai lava o le atunuu. Ia, ma lana tagavai lena o le faavae o Samoa, pei ona tatou i ai i le amataga. Ui o lea, o le a fai le ta tuualalo. Wala foi taua na o le tuualalo, ae pule lava fale o mavae ma faatonutonuga o le taua. A o le ta tuualalo, o se tuualalo lelei. Ioe. O te iloa, te le iloa pe toe fai ni teuila pe leai. Pau lava le mea lea e agai i ai le tatou faigamalo fou, ua na o le faamanatuina o le tutoatasi o le atunuu. A o nisi tulaga uma, ia, tatou lafoai i le Afioga ia Faleomavaega, ou te taofi o lo o i ina le tofa aua le faatonutonuina. Ia, pei o ata ia e tuu i luma ona o finagalo foi o tatou sponsors. Ia, e leai se isi sponsor sili ua, e te silafia le sponsor sili o le SIFA. O le tatou Malo. Ia, o lona uiga, fetaui tonu lava la le mea lea e te finagalo i ai. Ia toe tuu maia le tagavai o le tatou Malo, le fua o Samoa, ia ma le tagavai lena o le pine faamau o le tatou Malo, po o le crest. Malo, faafetai, faafetai tele. Ia, ua fiafia foi la, ua alaga tele i latou na tusitusi mai. In fact, o le fesili lenei, na aumai e i latou i le taimi sa ou faatalanoaina ai le tatou faauluuluga o le 15 lea na malaga mai i le tausaga na tea nei. Na aumai la, ae le i maua se avanoa ou te faafesili pe avatu faatuualalo, ia ae faafetai. Ia ou te iloa foi o se taimi sao lenei, ia ua maua e tuualalo atu ai ma tuutuu faalaau manuiti. Ia, ae ou te iloa foi e le o toe le ta faatalanoaga i lenei afiafi, ae o le a sina update mai o si o tatou atunuu i le faamai, aemaise foi o le tulaga ua taoto ai foi i lenei level 2 faamolemole lau Afioga. Ia faafetai. O le lipoti lea e oo mai mai le aso 10 o Aperila, o lo o faapena lava ona aumai pea update a le New York ma le DAT, ia ma le tatou soifua maloloina. Manatu foi lena ua i luga o upega o faamatalaga fuainumera. O lea lava e matauina e 427 a tatou cases fou. o lo o faasolo pea ma faaopoopo mai tulaga sa tatou i ai mai le taimi ua sola, mai le aso 17 o Mati, ia, e 4,029. 4,029. O lo o ua i ai ia tulaga o tatou tagata foi ua taofia i le falemai ua lifi mai le numera 3 agai i le numera 12 tagata. Ia, o le taimi lenei o lea sa faamauina, ia, ua anapo sa ou maua ai ua toe faaopoopo foi nisi, masalo le 10 ma ona tupu lea ua i ai 13 e sa maua mai anapo. Ia, o le tele lava o nei faamaumauga e momoli mai Asiata, ia e le faapea na o le Koviti o lo o aafia nai o tatou tagata ia e maliliu. O lo o i ai mafatiaga tumau, ia aemaise foi tulaga o faamai le pipisi ma mea uma faapena. Ia, o tulaga na o lo o aafia faatasi ma alu faatasi i le taimi lenei. A o se upu lava ia i le tagata e maliu i le Koviti, o le tagata ua maliu lava ua na o le Koviti. Ia, a o lo o i ai uma saofaga a isi gasegase e itutino o nai a tatou tagata tama ma tinā matutua ia e aafia i le taimi lenei. Ia, ae pei o nisi o i latou e ala ona faatupulaia ia ona e le i tapena tatou tui. Ia, o lo o ave pea le timaiga i le tulaga masani, tatou New York, ia aemaise foi le tulaga i le tatou DAT, Disaster Management Committee, ia ma latou uma lava ma le soifua maloloina o lo o faasolo tui. Ananafi, nei aso, o lo o ua matua savali le soifua maloloina e matua faasolo tulaga masani i le tauaveina ma ia maua pea le tulaga o tatou tui ina ia soo taiao, aemaise foi ma soofau, tulaga uma lava i alo ma fanau amata atu i le 5 tausaga i luga. Ia, ae o le agaga atoa lena, o lo o faaauau pea tatou vavao. E faigofie Asiata le tulaga foi i le 6 o le taeao tau le 2 le aoauli. Ia, ua amata foi na familiarize nai tatou tagata. Ia, o lo e taotao i le taimi lenei se i tatou tilotilo pe a uma le isi 2 vaiaso ona tatou mataitu lea. Ae pei lava o lipoti lea na momoli mai lava i le amataga. Asiata o le faamai e le i taitai oo i le taunuuga e oo ai le ooooga. Ia o lea lava la e tatou te faamauina, o lo o faaopoopo pea, uma le tatou tai 100 tagata i le aso, tai 200, ia lea ua tatou oo i le 400. Ia e pei lava o tulaga masani, o le puipuiga o le mea taua. E leai lava se isi mea tatou te tapa i ai Asiata o lou malupuipuia, ia ma lou saogalemu, ia ma lou soifua maloloina, o la e i ou aao. Ma e leai lava se isi tagata e te tua i ai, o oe lava. Tautuana le tausisia o mea uma, faamama ou aao, vaai lau talifofoga, vaai le va, ia vaai le tumutumu, vaai le fealuai. Ia, faatalofa, le faatalofa foi lea o faatalofa fiafia. Tatou le toe pilima na ona faafetoai aao. Ia, o suiga, na e pei na o le malo tele foi lea, e te faatalofa loa faapena na iloa, o tama mai Pago le tama lea. O pei o aso na, faapena, a o le taimi lenei, ia, ua tatou faatalofa ona pau lava le mea ia oo lou aao i aao o le isi la e faatalofa mai. A o le mea lena lea ua i ai, e tatou te mataitu pea ma tatou momoli pea tulaga o tulaga masani mo le puipuiga o le atunuu. A ua leai se isi mea, Asiata, ua tatou militino, pei ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, ua tatou militino faatasi, ia, ma le faamai. Malo faafetai, faafetai saunoa. Ae o le isi vaega, o le taeao analeila ou te pasi mai ia matou i Manukau. Ou tilotilo atu i le vaega foi lele, le ofisa malaga a le Travellers foi lea i ne. Oka se kiu a matou i le atu i Niu Sila ina ua tatala ia le tulaga foi lea o femalagaaiga. A la e ta te vaai atu pei e laualuga mai lava Niue, Lalotoga, Ausetalia ma Fiti. Ia o le fesili tele lava lea e aumai foi ma le au tusitusi mai. Ia faamolemole fesili atu ia i le Afioga i le Taitaifono ma le tatou Faigamalo, ia pe le tai taulalata ma tauvavala tatou tauleleia mo matou ia i le faimalaga atu e asi aiga aemaise foi o le tatou 60 tausaga lau Afioga. Ioe, Siata, e pau lava lea o le agaga foi lea e momoli atu lava le faamalosiau i tatou atunuu. Ae silasila mai i le faamatalaga lea na aumai e Soifua Maloloina, e tatou te le i oo i le taimi e tatou te peak ai. Ioe, o lea e talanoa mai latou i masina ma taimi. O i ina foi lea e fetuutuunaigatā ai lava le polokalame a le tatou Malo, aemaise le tuualalo lea e tuualalo i le taimi lenei. O le tuualalo sao lava pe ana faatino le mea lea e agaga mai ai le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina, Asiata, faapenei lava lea tatou te nonofo i le level 3. Upu sao lava lena. Manu faapenei o lea e lockdown uma le atunuu e leai ma se mea. Ae peitai ae o lo o fetuunai muniao i le Palemia ma le Kapeneta, ia ona o results foi lea e aumai. Ia o lea lava e vaai atu lava o lo o patonu lava tau i le ave. E vaai atu lava o lo o taoto lava i le agatonu. Ui foi lava ina tatou matau le malaga a le maliu ma le oti, ae pei ona ou fai atu Asiata, o le taunuuga ma le taimi mulimuli tatou te iloa ai, o le finagalo o le Atua. Ae pei ona ou fai atu o lo o lualuagia tagata uma o lo o tau le Koviti ma isi gasegase. Ioe, e le faapea e pito tasi lava na o le Koviti. Ioe, ae o lo o tatalo pea i le puipuiga ma le mea faapena. A o tatou malaga, Asiata, e le o toe mamao. Upu sao lena, e le o toe mamao. Ae se i mataitu pea taualumaga o tapenaga. E oo foi i le tapenaga o le tatou Tutoatasi, ia e tautala ma le faaaloalo, se taimi foi saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lo o fetuunai. Leaga o le tausaga lenei, e atoa i ai le tatou 60 tausaga. E le se tamai celebration lea e naunau ai le Afioga i le Taitai o le Malo ma le Komiti, aemaise le Kapeneta ma le tatou atunuu. Aisea? 60 tausaga. O se taimi umi o le savaliga, o le savaliga ma le faatuatua, lea ua tatou oo mai i le taimi lenei. Ia, lea ua tatou vaai i ai, e le laitiiti. O lona uiga la, e le tatau ona fai afaafa le tatou celebration Asiata. O le foi le mea lea na tatou uma ai nei ia, afa aso. Ae aumai le lotu o le Aso Sa, fai ai le Aso Gafua. E le toe, Asiata, e tatau ona tatou faamalamalama i tupulaga o le taimi lenei. O le a le mea tatou te potopoto ai i Tiafau? O le a le mea alai tatou savavali ma tatou faaaloalogia le tagavai o le Malo? Faafefea na tatou taunuu mai le taimi lenei ua pule tatou i ona tonu fai ma le faiga o lona atunuu ma lona Malo? Faafefea na tatou taunuu mai le taimi lenei? Tatau ona faamalamalama i tupulaga o Lalovaoa, latou nei faatoa tai 50 tausaga. Ioe, leaga e 60 tausaga o le atunuu, e le se tamai galuega le mea na fai. O lona uiga, tatou te toe tilotilo i tua ma tatou vaavaai i le galuega na fauao faupo e o tatou matua. Ia aemaise la o le tatalo lea, tatalo a le aufaigaluega totofi e le Atua, na faasaoina mai tatou i le tele o faafitauli. Vaevae le savaliga, afā fulifao, faamai e gata ai faamai, fano le atunuu. Ia lea foi ua tatou toe omai i lenei faamai, o lo o faapena foi na tupu faalavelave. Ae a, o lo o tatou savavali pea ma le faatuatua ma le talitonuga, tapena pea e le Atua le siosiomaga saogalemu mo tatou uma. Ae pei o le agaga lena, lava le onosai. Asiata, ou te iloa o le taimi e te taunuu mai nei, e te le toe fia alu. Po o le taimi foi e te taunuu mai atu i nei, tele tusi taofi e te le toe alu atu. Ae e folo mai le fualaau o le onosai, aua ou te iloa e tele au paaga i nei e matua pue vai. E matua e te alu atu i le malae vaalele o la e two stop notice. E le, o lea ua e saunoa sao lava, e alu atu e fai o le le alu i tua, ae mai sao ai le malae vaalele ave i Tanumalala. E matua tele au paaga ua leva ona fia feiloai i lau tofa le vai. Ia aemaise foi le tatou nuu ma le aiga. Aua lea e vaai o fofoga la lelei, aso uma i luga o le TV. O le televise faasalalau o le talutalu fou lenei. O suiga fou mo le atunuu. Ioe. Ua uma nei mea o le tatou ki foi le isi channel. Ia ki foi le isi channel. E na ona omi o le FP, ia e sau loa luga, ia Asiata foi la ua sau. Ia tatou mataitu po o a foi fegi a le tama. Ioe. Ona maimoa atu ai lea o le atunuu. O lona uiga foi Asiata, ua leva ona fia silasila Samoa nei nei ma le tatou nuu. Pei e afio mai foi e te saunoa ia ma fai foi tulaga masani. Ia o le a tapena atu, o le a e faaputuputu ava aua le usu pe a afio mai. Aua lou popolega ona ua tau le faatuatuaina ulu popo'o i le tou atunuu i te ua togi sese taita lau Afioga i le Taitaifono. Asiata, e eseese lava ulu popo'o. E i ai lava ulu popo'o amata, e i ai ulu popo'o faaiu. Ae aua e te popole, ioe. O lo o lava pea ma pine faamau e tasi ae e iloa ai le pogisa, ia ulu popo'o lelei. A, e te silafia lelei lava e le, e le aafia foi i ni faafitauli ia po o ni mea faaletonu ai. Ioe. O le tagata foi lea, pei o le mea foi lea le tatou auvai foi le au monk foi lea talo a Saina. A, o te faatusaina o ina o oe o le tagata tatalo ma e faatuatua. E, faafetai le faaeaea i lau, i lau Afioga i le Taitaifono. Ae ua ta a, talatalanoa foi ma faaataata lafoga ma suataga o le vaatele. O lua aso talu ai na maea ai le filiga a Samoa, tausaga lenei, na tusi aao ai le atunuu, o le a faatuatuaina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le matou faigamalo fou lea. Ia, e ui lava foi ina, a, ae pei o le taimi lenei ua ou faafesili atu ai i se lagona o lau Afioga, o le sa amatamea, vaeane a, tulou a le faaepaga, ia, a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Vaega Faaupufai. Ia, ou te iloa po o ke ua e ua taugalo ia oe o lou o le aso fanau le, le, le filifiliga a le atunuu, le faiga palota. Ia, e pei o le taimi ea nei la e tau suesue po o ai tonu a lilifa i ai ia le afioga foi i le faalagilagi i le taimi o tau fai lana filifiliga i le vaosa. Ia, ae sou finagalo lau afioga i le Taitaifono. Ia, faafetai Asiata. O le tala muamua lava e foi le viiga i le Atua. Ia, e pei lava o tāupu masani pe a ta faasoa, o le finagalo o le Atua. O a mea uma ma galuega sa tatou faia, o a foi taumafaiga ma mea uma sa tausinio, o a uma mea sa fai le te taumafaiga mai le amataga Asiata, o le a foi sa'u galuega ma mea na tau amataina, o le a foi se taumafaiga na tuufaatasi uma i ai le aiga o le Faatuatua, e pau lava lea o lau feau momoli, viia le Atua. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, aua a na le finagalo le Atua, leai ma se mea o nei mea e tupu. Ia lea la ua tatou taunuu mai nei, le aso a lenei, aso 10. Aso 10, ia, aso 12. 12. Ia, ae pei o le aso 9 lea na pa ai le tuuga. Ia. 9, 10, 11, 12, o lea faatoa 3 aso. Ia. O le taimi lenei o lea ua matou potopoto i le Maota o Samoa e faamaopoopo le togalauata. Ma aumai totonu le au, aua o le au filifilia, 25. Ia, matou omai e talatalanoa ma mataitu ma vaavaai ma tilotilo i le agaiga. Ia, ma amata loa le taugalauapiga o le tatalo ma le anapogi. Asiata, e le i i ai lava se isi mea na tepa taulai i ai. Ina ua maua le finagalo o Samoa, sau le finagalo o Samoa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma e le i i ai lava se masalosalo Asiata o nei mea uma. E le i i ai ma sou masalosalo e tasi, mai le amataga i upu felafoai foi ma upu na saunoa i le atunuu ma upu na ou tautala i le atunuu ma upu faalaeiau ma upu na fafau ai le faigamalo, e le i tautala i se masalosalo po o se faalotolotolua. Na aumai lava le mafanafana a le Alii e ave ai le feau na ma momoli i le agaga o le loto maualalo. O tatou upu a nei, Asiata, faatagiao, na faafofoga pea le atunuu i upu lava nei, Samoa, tatou saili i lalo malo, ma o tatou taialalo le i'a sa saumani. Ua fia faigamalo Asiata e le mafai na fuli le maa lea. Ua fia. Malie. O le mau lena na ua maia i le aiga sa Saumani. Ua fiu, o le aiga sa Saumani o le aiga tautai sili le atunuu. Fiu! Ia e savalivali atu lava le tama o Saumaniafa Ese. Tuutuu i lalo. Tuutuu i lalo. Le a le fesili? O ai alii oe? O ai oe? O lea faatoa e sau nei e te eva le matafaga vaeane le afioaga. A lea ua e tau mai ia i matou, o matou o le aiga e gata ai aiga. Ia na, Saumani i na, Saumani i ae Saumaniafa Ese. Tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia ma o le anava masani lava lena. Ioe, i viia le Atua. Se ata faapenei la i lalo. Vaveao i le tā o le lima le vaveao ua feala i luga e fai le faamanu i le Atua. Ma tatalo, e le i misi se vaveao. Tā le 7 le afiafi ua fai tapuaiga. Tā le 7 le afiafi ua faasolo le faasoa. Aumai le tofa ma le faautautaga a le Afioga i le Tamaitai Taitai, Afioga foi i le Tamaitai o le ua avea nei ma Palemia, ia ma faasoa, talanoa, fesoaai, fetufaai, ma fetalanoaai. E le galo, ma e manatua pea le auala na asaasa. Ia ia amata mai loa ma le tele o nisi o loitau, a na sa e silafia, na fanau mai ai le mau faamasinoga fou lea na alu nei. E le i muta i, a o talia le finagalo o le Afioga i Saoalii. Ia, e vevesi solo lava le isi itu ma le isi vaega, a o le a te nofonofo lelei lava au ma lou mafanafana lelei. Leaga foi ua uma ona fai upu ma tala, uma ona talanoa, e le i oo masalosalo foi. Ia, e tele lava la ofa na ave i si toeaina o Tuala ma tauau ai na faatau i le tupe ma le tamaoaiga. Ia, a o le a sau taofi? O le tofa sa Tuala o le tofa a le tupu. Na te malamalama lelei e le gata i le aganuu ma lana tofa faale-atunuu. Ia lana o lona malae, Malaeola ma Nafoga na fai le tofa a le Atua mo Samoa. Ia, e le i sese foi lana mate i lena taimi. E le i sese foi le tulaga i le vaavaai. Tiata, na oo loa i le luluti o faamoemoega o le a fai filifiliga a le Atua mo Tuala. Ia, e le i toe tele i se isi pito. Na ulufale mai loa Tuala i le 26 i le taeao. Ia, ae toe ulufale mai foi le tiapolo ma le isi foi faufauga i le isi foi 26 le afiafi. Ia, lea foi na tatou vevesi ai nei. Ae faaaoga ai lava le la itu. Ioe, faaaoga togafiti faale-tulafono e toe fafau mai ai le mea lenei ua tatou alu sese ai nei. O le a le 10% o le 51? Mathematically, Asiata, o le a le 10% o le 51? E lea ua fai mai nei o le 6. Talofa e i le atunuu, tatou aooga mai ma tatou iloa fai numera. A o le a le mea lea ua tupu? Ua faasese ona o le naunau i le fia malo. Ia ua a nei la? Ia, o le lui lena lea ua ou avea i le Alataua, afioga i le Minisita o Aoaoga. Teula, faasao le mataga lea. Faasao le, faasao le mea lea, o le a tau au na fai mai ma tamaiti aoao i totonu o le classroom, what is 10% of 51? Fai mai le round up ina o le mea, e 5. Ae a olo i totonu o le Maota Fono o le atunuu, o le a le 10% o le 51? Ia, ua 6. Ia se i silasila la i ai. Pei o le vavava mamao Sasae ma Sisifo ona o faufauga i le naunauta a ua le vaai i le upega. E lea ua e vaai i le tatou upega, lea e tau fonofono nei e le Palemia ma le Kapeneta. Le masofasofa ua oo i ai le tatou faamasinoga. Ia ma le tele o isi mea ia e faafofoga mulimuli i ai le atunuu i le tau faamalamalamaga o le faasaosaoga o Tulafono ua fai faamalosi e aunoa ma le pule a le Palemene. Ma le mau Tulafono ua teuteu faamalosi, e le o le finagalo lea o le Palemene. Tuu maa e maa ia au. A o lagona na ua e fesili mai Asiata i lenei afiafi, o lagona ou te ifo i le palapala ma le lē toe galo o le asaasaina o le sailigamalo mo Samoa. Sa matou savavali ai, savavali i itumalo uma o le atunuu. E le i ai se itumalo na misi. Ona o le taualaga, ia aumai le faatuatuaga a Samoa, tauave ai le atunuu. Ia fai ma viiga o le Atua. Siata, o lea ua e vaai, ua tasi le tausaga o le faigamalo i le vaiaso lenei, le aso 9. Ia lea ua tatou taunuu mai i le aso 12, taualumaga o lo o faasolo pea. A o fua vaaia na o le alofa o le Atua mo si o tatou atunuu. E ui ina tatou feagai ma luitau o le taimi lenei o puapuaga ma faigata o le faamai, ia ma luitau foi lava o lea foi e te vaai atu lava, o lo o i ai lava fitafita faapapomu lalafi solo ia e feoai solo mai. Ioe, ma taumafai pea e faatupu se mea e faaleaga ai le faigamalo. Ia ma le au le malolo aimasi lea e talafo pea upu ma tala i luga o upega o faamatalaga. Data, maua le toatai, onosai ma loto tele e faaauau le galuega. A o le vaiaso lenei, o le vaiaso tatou te toe tatū ai le too ma tepa le ata ma o tatou manatua le alofa o le Atua. Faasavali mai ai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea ua maua ai ao ma iu o Malo mo si o tatou atunuu. Malo, malo faafetai. Taliga e fia logo lau faasauga i lenei vaega o le afiafi aemaise foi o le faafofoga maua a le atunuu, ia a o tanoa faalele lau Afioga. Ioe, salaina tele upu e fai i le, ia ua atoa le tausaga ua maumalo, ia ona o le Atua na ia faia mo tatou aemaise foi o le faigamalo. A ua tai ai vaega foi lele le toe tau teuteuina o le tele o le mau vaega na faaletonu aemaise foi o tulaga. Ia, sou finagalo i le taoto mai ai o le Komiti lea ua maea ona filifilia foi latou te toe auiliiliina Tulafono o Faiga Palota. Sou finagalo lau Afioga, manaia le ma vaai atu ai latou foi e ua loga le tomai ma tulaga foi i le tautua lea foi e i ai le susuga i le faafeagaiga toeaina. E le faigofie le mataitu a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ona ua matua tilotilo totoa o le Tulafono lenei, tasi lenei Tulafono tolou lava Samoa, ua matua malepe lava Tulafono lenei o Faiga Palota. Ua matua masofa lava ona ua lilifa le mea ua tupu, o le vaai atu lava o le faigamalo sa tu le foe, o le a lilifa le mea e lamatia ai le faigamalo sui. Vaai atu lava i le mea o le a sao mai ai se isi faigamalo fou e toe omai sui. O le a vaai atu lava i se tagata ua agai mai e faataumatatao le faigamalo sui. A vaai atu lava i se tagata ua taulagona le salaese o le leo e saunoa i mea o lo o mafatia ai le atunuu, tuli. O le vaai atu lava i faigamalo i ni mea e atagia ai le lepetia o le umia pea o le paoa ma le malosi, tutuli. A lea sa e molimauina Asiata. Tatou o ai faalou le magā, ma tatou o ai i le tulaga ua matuā o faasauai le mafaufau. A lea sa outou silasila i ai. E sa silasila i le faaiuga o le nofoaiga lea na uma nei. Ua le toe popole i upu ma tala, ua le toe popole i le faafofoga ma le tapuaiga a le atunuu. I le tatu ma le aganuu masani, e te pale i lau gagana, e te ula i lau faaaloalo, e te sei i lau tu ma le agaifanua e malu ai le atunuu. O ta, o ta oa na Siata, o le oa lena Samoa. O oa e le mafai ona faitaulia i ni tulaga masani tau tupe po o se tamaoaiga o le lalolagi. Can never be buy. Alie. Can never be sell. O le tu ma le aganuu faa-Samoa moni. Ia ae tau pipiama atu ae fai mai o le mapo gagana. Ae pipiama atu ae fai mai o le fia mamalu ma le fia tauave. Siata, e le foi ai. Ia lea foi ua e silasila, ua matuai va le fogavaa i tatou talitonuga faale-Malo ma le faale-Ekalesia. A lea ua tatou oo ai i ai. Tatou fesiligia ai le tatou vatapuia le Atua ma Lona finagalo, va o le Ekalesia ma le Malo, va o tama ma aiga, va o aiga ma tama, va o aiga ma faleupolu. A lea ua tatou oo ai i ai. Tatou vaai foi i le va o le Malo ma le faamamaluina o tatou tupu. Aiga ma tama, tama ma aiga. Aisea? Ua galo ona o le malosi o le paoa ua ova, ua leai se tapulaa, ua matua le toe i ai se va tapuia i mea uma na tatou savavali mai ai. Tulafono la lea Asiata, e le laitiiti. E uma loa le faiga palota i le 4, 5 nofoaiga talu ai, faatu loa le komiti lea. Ma o latou uma sa i ai, na o e na pauu mai palota e saofafai i le komiti lea ma Taitaifono i le komiti lea. O le ala le mea na iu i ai le mea na e amata atu le taunuuga o le nofoaiga lea na uma nei, na o mea lava e faufau ai i latou na pauu i le toe fia foi mai. Faasa i, faasa i, faasa i, tapu i. Ia, ma le taimi ua faataavili ai, te iloa le Tulafono lea Seata, e ta le palota o sui. Sui. Sui e le tasi na faasui. E leai se mea e tasi sa soalaupule lelei, ma mataitu lelei ina ia malu le atunuu. Ia, faapena foi ma le Ofisa o Faiga Palota. Ua o atu ai ma latou ia ua na o le mulimulitai lava, na o faatonuga filiki a le lima tamoe. Ia ua a nei la? E a lau silasila mai i le Komiti lea ua tau faatulaga e le Palemene e tau faasaosao ai le mataupu? O le filifiliga la lea ua i ai nei i le Komiti lea, ia ua matua manatu le Faigamalo ia ave le avanoa i le fili tupe toaina o i latou o lea e i ai le faatuatuaga e aumai ai le tofa se i tau toe palepale ma toe fatufatu. Le Tulafono lea ua tatou o nei i ai, o le feeseeseaiga o le faaaliga o le tatou atamai i tulaga lea lea ua maimoa le lalolagi atoa i le tatala lea e fai. O le a le silasila a le lalolagi ia Samoa ma lona tomai faamafematika? O le a le maimoa i le lalolagi i le taimi lenei, Asiata? O le a le 10% o le 51? Ia, o le a iloa le lalolagi atoa le tali. A o le a le tali a Samoa? Ia, na ona faapena atu. Taunuu ma le tulaga na mafuli ai nei le aveesega o le tofi o Saleaula, ua a nei? Ia, ua leai se Saleaula i le Maota. Leai se mea. Tatou omai i le mea na mafuli ai foi nei le aufaigaluega totofi a le Atua, aisea? Ua le toe i ai se tuaoi i le va ma le Alii. Tulafono foi lea. Tulafono o le tusiga o tuaoi, ua aumai isi itumalo i tulaga faaleaganuu e leai ni sootaga faaleaganuu. Ua uma ona tofi Samoa, Asiata. E leai se poto po o se vave na te toe autalaina pe toe tofi tofa le atunuu ua uma. Ia e pei o tulaga foi ia o se mea faapaloka, o le paloka o le paloka. Asiata, o le palota o le mea faaleaganuu. Leaga e le mafai ona tatou o e fai mai na o fuainumela, e leai. O se e alu i Tiafau, e le alu i ni fuainumela. E ala ona alu i Tiafau o le tofa a le itumalo, pule mamalu a alii ma faipule, aemaise faleupolu o tofiga, latou te lufilufiina mea ia. Ae le ola e fai taaloga i vai e, o le faipule ia ua na o le faipule e taalo i fika ma le polokiki. Tata, o le polokiki e Samoa, o le polokiki mamā, ma o le polokiki e faatonutonu folau ai le atunuu mo le lumanai. A o le filifiliga la o le Komiti, lea ua ou fai atu, o lo o saofai ai le sa avea ma failautusi muamua o le Fono, Afioga ia Siaosi Fepuleai. Ia ma nisi foi o tulatoa o le atunuu ma susuga foi i faafeagaiga taulagi, ma nisi foi o latou ua i ai le tomai faapitoa, ia se i tau tau faatu le faga so. E te tau talatala le laafa ma le lafala po o fea tonu e tatau na toe oloolo pito vaa a le puna ma le ana, ina ia taumafai e toe faasaosao le sa folau o le atunuu e ala i tatou faiga palota. Ma e ua ou lagona le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita Faiga Palota, ia ona na latou faamama mai. Ia ma lau, pau lava lau tuualalo na fai i ai, ia aua, aua ne i i ai se Samoa e aafia i le mea lenei, e le valaau e omai e fai le molimau. Ia matua tausi le faasoa, aumai uma tofa ma le faautautaga e fai ai mea uma a le atunuu ina ia malu Tulafono lenei. Ia aemaise ai, e le faigofie ua uma ona folafola atu e le Tamaitai Palemia, ia, ma le savaliga a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Asiata la outou tautua matapalapala mo le atunuu. Tou te ai, tautua ai taumalele, ma outou tautua apaapa, ma outou tautua malo. O fea le mea na e alaala ai so o se Samoa o le lalolagi? O lea tou te tautua mai le ao ma le po. O le tautua amanaia lena lea e alalaga atu ai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faataunuu. Ia ma o le galuega lena lea ua lafo i aao o tatou Komiti lea, ia ma le tatou tatalo, ia alofagia ia e le Atua, ia maua le latou tofa e faatonutonu folau ai le faamoemoe o le tatou Komiti. Malo faafetai i le vaega ua e saunoaina, malo foi malele le manino ma le autalaina. Ae ua ou ioe atu ai foi ma au i le vaega lea na aafia i lau saunoaga, i le faanumeraina o tatou itumalo, ia aua e le toe na ma le laina. O le foi e tau fai nai aoaoga foi ia i inei ia matou aua ia nai alo foi ma tama fanau. A o le mea lea ua tau gegefu atu ai foi ma le au aoao vasega. I le aumai foi lele, aumai se Aana 1, Aana 2, pei ua aveese le mamalu Aana Alofi, ia Sagaga a le Usoga, ia Sagaga i Palalau, faatoa o pei o faiga faaleaganuu lava ia na manaia ai na sau. Ta te iloa tonu lava po o fea tonu lava le Sagaga lea e talanoa. Ia a o le mea lea ua i ai, 1, 2, 3, 4, 5, ia ua matua numi faasoloatoa. Ia ae pei e moni ai lau saunoaga lau Afioga i le Taitaifono. Ia, o ta upu faavae lava Asiata ua uma ona tofi le atunuu. E le mafai ona ta faafainumera le atunuu. Le mafai. Na ua e vaavaai ma e silasila i aafiaga. Ioe, aemaise lava tulaga masani sa i ai. E le i faigofie le galuega a tatou matua na faatulaga mai le mea i le amataga. Faigofie. Igoa, faaupuga, vaeluaga o itumalo, le itumalo ma le sootaga. E le faigofie. Leaga foi e tatou te fesootai i tatou tamaliiaga ma sootaga masani. Ia o le mea la lena, ae ui o lea, o te iloa o mea uma lava na Asiata, o lea o le a liuliu mamao i ai le tofa a le Komiti. Malo faafetai. Ia, manatu ua api le uli ua vevela foi o le fala. Ia, manatu e taualuga atu foi na o se faafesili e taatia atu i ou tafatafa lau Afioga, ia e le o toe na ma le laina, ia le le i mavae atu ai foi, ia toe sauniga ma peau faamavae i le faatofa atu ia i le Afioga i le sui usufono, le Sui Minisita o lou uso, tulou i le saofai ai foi i le lua Matagaluega faapelepele. Ia, ae po o tau ataata ni tulaga foi, aua foi le silasila atu i le itumalo i Salafai ma tulaga foi aua le isi vaega o le se latou faiga palota laitiiti, lau Afioga, ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai Asiata, manatu foi ua mavae ia lea foi folauga, le ao pogisa foi sa suluia ai le tatou faigamalo, ia aemaise foi le Palemene, Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Maota, ia faapea foi le tatou Malo, ia ma le itumalo, aemaise le faletua ma le nofoaalo. O le a le galo pea le mafutaga sa lelei, aemaise foi le valaauina o lea foi uso, tau uso ia e mafanafana ai upu. A o taualumaga o lau faafesili lau Tofa le Vaimalae, ia se taimi na faailo lea e le Afioga i le Fofoga o le Fono. O ia o lo o i ai le taimatalii o mea uma nei. Ma e faailoa foi lava i le atunuu, se i mataitu foi po o a taualumaga, ia ona faasolo foi lea o tulaga masani, se i tau i ai le tulaga lea o le mapu ifo o le vavao, ia ma sootaga aua e pei se i a tauloa foi le tatou faiga palota. E le se mea laitiiti le tapenaga. Ia, e le laitiiti foi tupe e alu ai. Ia, ma le malupuipuia la lea o le tatou distance, social distance lea tatou te alalaga i le taimi lenei. Se i tau ifo ifo le maemae o le tatou faamai o lo o Ia ona ou lagona lea, ia ona saunoa lea o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o ia tonu lava ia o lana matafaioi lea i le va faafeagai ai ma le Taitai o le Malo, ia ona faailo lea ma faalagi tulaga o le faamoemoe, ia ma faailoa foi i le tatou atunuu i le taimi tonu e loloma ai foi tulaga o mea ia. Ia, a o le taimi foi lenei Chapter, ia o lo o fai pea talosaga, fai foi le agapogi a le Vaega Faaupufai. Filifili mai e lau Afio le Atua ia se isi sui o le Vaega Faaupufai e faaauaua le galuega a Vaele. O lo o tui le tatalo i le taimi lenei ma le tuu atu i luma o le Atua, e pei lava o upu na filifili e le Atua le auvaa. Ma o se isi foi la toe tulai mai, o le filifiliga a le Atua, e leai foi se masalosalo. Faapena le uiga ma le taualumaga. Ae faamalulu atu Asiata, se taimi i le lumanai, ia na e faafofoga foi lea po o le a foi le aso o le a tuu atu e le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aua lenei faamoemoe taua. Malo faafetai. Ia, manatu o le a ae ia o le tafaiva i uta, ae ane le faafofoga mau a le atunuu lafo atu. Ia, i sau saunoaga faaiu ua taualuga mai ai foi lo ta avanoa i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Momoli le agaga faafetai i lau tofa le Vaimalae, Siata, mo le faafoeina o le ta polokalame. Ioe, lagona lava le mafanafana i le mitino ma le fevaaiai ma le feofaofaai, tuleiga foi ma le tafaasoa e masani ai foi upufai, tulaga tau faasalalau, ia aemaise foi tulaga masani i le ta tautua o lo o fai i le atunuu. E le lilo, e le lanu, ma e le laitiiti foi lau matafaioi o lo o logo puipuialii ai le tatou atunuu. Aua po o fea le malulu o Niu Sila po o Ausetalia po o Amerika, taamilomilo atu lava lou siufofoga matagofie, alu atu o lota le faitotoa ua oso atu le faamalama, ia alu atu o loka le faamalama ua taamilo ma le mea taliaso. Alu atu lava i totonu i le mea o lo o i ai le faatasiga a aiga, ia ma le malu o le afiafi. Ioe, you speak nothing but loving words. E faatoafilemu ai le atunuu, faafilemu ai manatu ma lagona o le atunuu, ma momoli le faamalamalama. Leaga e le na o taua lea e faia le galuega lenei. O lo o faafetai foi i nisi foi o tamalii o le atunuu o lo o latou faia le tulaga o le logologo puialiiga o Samoa. Ina ia nofo ilo, nofo malamalama, nofo filemu le atunuu. Ia i ai foi nai isi o ou uso, ma isi foi o ou tuafafine, o le latou lava matafaioi o le faavevesi. Ioe, ia, po o a pisaga a le vaatele Asiata, ia, e le fai atu. Mau pea lou tootoo, mau pea lau tofa. Ioe, aua e te amanaia, atonu e alualu lava o latou malamalama i le mea lea ta te taumafai pea aso uma, aso uma, faamalamalama ina ia manino le atunuu. O le mau faavae, a manino lava le mata o le vai, ia ua toa le tai. O le atu ai moomooga alofa i lau tofa le Vaimalae, ua faiva alofi lima, ia aemaise foi tatou leitio faasalalau. Momoli atu moomooga alofa i lenei afiafi, maua pea lo outou malosi, ia aua le faafoefoeina galuega fai o le tatou televise faasalalau ina ia malama i ulugalu, ia ma ufitia i peau le tapuitea i le faafofoga a le atunuu. Ia, momoli atu foi moomooga alofa Samoa i lau faasausauga i lenei afiafi. Ia po o fea lava o e maua mai ai si ou iuleo, ia faafetai mo le tatalo ma le tapuai mai o alofaiva le tatou faigamalo, Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia ma le Kapeneta, Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa, o lo o faatautai pea mea uma i le talitonuga ma le faatuatua mai le Atua. E ui ina tatou feagai ma luitau o le galuega, ma luitau o le talutalufou o le tulai o le faigamalo, e faapena sou lagona. E lelei le faigamalaga e feagai ma luitau i le amataga, leaga foi o laau e tu i tumutumu o mauga e fetaiai ma taimi uma, ma galugalu, sasa ma faigata o le olaga lenei. Ia o le laau foi lena e faigata ona manuti pe maale, aisea? Feagai ma faafitauli. Ia e lelei lava le tatou upu foi lea e fai si ou itumalo, Siata, ia e lelei lava le au o mala, au o mala, au o manu. Ia e leaga le au o manu, ao manu, ia au o mala. Ia, faaiu ai so matou leo i lenei afiafi, tapuaiga a Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, faafetai. Lo outou alofa tulai e ala i le alofa foi fua pea i aso uma ma vaiaso uma. O lo o fesoasoani tele le tatou faigamalo. Faapena foi le tapuaiga mau i Samoa nei, ia, paia i aiga ma tama, tama ma aiga, faleupolu o tofiga, ia, faafetai le mau pea o le toovae aua le faatoafilemuina o si o tatou atunuu. Le aufaigaluega totofi e le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, o le tatalo foi lena. E lava se isi tatou te maua ai le mapusaga moni ma le tatou mapusaga e faavavau. O le alofa ma le agalelei tapuaaoina pea le tatou ola i le puipuiga a le Atua mo Samoa. Faaauau pea le tatou tatalo, tatou anapogi i le Aso Gafua, tatou fono tatalo i le Aso Lulu, ia, aemaise le tatou anapogi foi i le Aso Faraile, tatou tatalo ai pea ia nonoa manu mo Samoa. Tatou feiloai pea, Siata, taimi foi e faaiu ai le ta polokalame, ia, tatou fesilafai i se taimi foi e maua ai le laolao, ia, e fiafia lava e faaavanoa le taimi aua fuafuaga a le tatou televise faasalalau. Vaai le malaga a le Afioga i le Minisita o Galuega lea la afio atu. Ia, ma le malaga a le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui. Ia, ma le malaga a le Afioga i le Minisita o Siosiomaga, o lena ua agai i Palau i fonotaga faale-Malo. Vaai ifo se avanoa e ifo i ina e te faasoa i mea tau siosiomaga, o figota o le sami, ia o fetu o le lagi ma ao o le lagi, ma mea uma faapena, ia aua o lea sa faatalanoa atu nei. Ia e manatu, ia, e i ai le tulaga e maua ai le faatalatalanoaga, ia fai lena mo tatou. Ae alofa tele atu Asiata, manuia lenei afiafi, manuia le po. Ia, tala matasoo le foe a le tautai, ia ua tala leo malie le tala e fai le alo o le Tuiaana, Tuiatua, ia i lau faautaga ma lau faautumapue i lenei vaega foi o le afiafi. Taliga e fia logo, ua logo foi faatuituila, ia le faafofoga maua o le faafofoga usi a si o tatou atunuu, ia o e talatalafulu ma talatalapipi tulaga, ia aua le nofo manino e pei ona e tanoa, a manino a ia le mata o le vai, ia ua toa foi o le tai. Faafetai atu i lau susuga i le Laauli a le Malietoa, o lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga foi i le Sui Taitai, a o lau Afioga i le Minisita, ia mo lenei laolao maninoa ua mafai ai foi ona ta faasoa ma umuti talatala i luga o le tatou tautai ae ma le Blue TV e pei ona masani ai. Ia o le matou foi moomooga alofa, ia tele sou loto aua le pale feagai ma tulaga o feagai ma le tatou faigamalo, e le gata i lea o le faamai, ia o foga le Tulafono ma ona upufai, ia matou taputapuai ma toitoi ia moli papaga. Tatou e talo soifua i le la foi vaiaso e momoli atu ai lou soifua maua ma le tatou faigamalo ma so matou ola vaivai. Alofa tele atu i le faigamalo ma si o tatou atunuu. Ia, faasoifua ia mo lenei afiafi. Ia, faatofa soifua. Ia, o lena ua maea le isi a tatou faatalanoaga. Pei foi ona soo le fau ma le fau e pei o upu e masani ai lo tatou atunuu o Samoa. Malo foi Samoa le faatoatoa, malo le lavapapale, oomi le share o tatou polokalame. E le o toe mamao le taimi ae faamaeaina le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Momoli atu ai ou alofaaga ia, ia te outou uma lava, ia, uo ma paaga mamae a le tatou auaunaga a le Blue TV, ae faapea foi o lea e te mafuta mai e te le i like le tatou page a le Blue Wave a le Blue TV, ia tago e oomi le like ma e follow mai ai. O lea ua e faafofoga mai, ia, o lea ua logo mai e le Afioga i le Taitaifono, e fo maua le ma fesootaiga, ia, ma le Afioga i le Minisita, manatua foi o le Minisita lava ia o Leoleo ma Falepuipui, Afioga ia Faualo, ia, o le original lava malo a le tatou auaunaga nei ma le tatou televise faasalalau. Lona uiga, e muamua lava foi toai taunuu i luga o le tatou ofisa nei. Ia ua uma foi ona fai e tatou fuafuaga, le gata foi la i lea, ia o le Afioga i le Minisita o Galuega, o avanoa le au maua o le faamanuiaga foi, ia e mafai ai ona avatu mea manino. O le tatou auaunaga foi, e le avatua ni mea fake. E le avatua ni galu faafua ae le fati. Ioe, ia po o le peau faafua matagi, ia ae avatu lava ia tulaga o lo o aumai ma faamanino mai si o tatou atunuu i Samoa. Ae ou te fiafia e faailoa atu ma momoli le agaga faafetai tele, a o faafofoga mai foi le tatou atunuu i le tatou Pasifika Family Health Group, le Afioga i le Aloalii, le Afioga i le Tamaitai Pule Sili, le Afioga i le Galumalemana Vaifagaloa Togiai Naseri. o ia o le Pule Sili o le Pule Faatonu o le tatou Pasefika, po le Pasifika Family Health Group, ia i tatou nofoaga lava i le ofisa autu i ina i Queens Road Medical Centre i Panmure, i le nofoaga na o le 136 Queens Road i Panmure. Ia le gata foi la i lea o le tatou ofisa i ina i Weymouth, ina i le Weymouth Medical Centre, 5 Waimahia Avenue i ina i Weymouth. Ia, koe kiki a faasana atu i ai le tatou faleaiga foi lele le Evelina. Ou te fiafia e faailoa atu o le tatou, tasi lenei tatou sponsor, major sponsors a le tatou tautai ae. Ia, lea ua maea, ia, ua faatoai foi ma talia le auaunaga nei. Ia, o le a tele foi ni a tatou faalauiloa, aemaise foi o le tatou galuega vaavaalua, ia, a le Blue Wave ma le Blue TV, ia, aemaise o le tatou Pasifika Family Health Group. Momoli atu ai la le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele i le Afioga i le Tamaitai Pule o le tatou Pasifika Family Health Group, le Afioga ia Galumalemana Vaifagaloa Togiai Naseri, ia, le Afioga i le Aloalii e tusa ai foi, ia, ma le toai taunuu e filifilia le tatou auaunaga nei, ia, e lagolagosua aua faailoa ma tulaga faapena. A faapea la lea e te faafofoga mai ma e mafuta mai, a o e tausailia, ia, se healthcare, ioe, family doctors faafaigofie foi lele, auaunaga tau le soifua maloloina, e na te vaaia lelei lou soifua maloloina. Ia, o le a le mea e te le asiasi ai loa i ina i le tatou Pasefika Family Healthcare. E te iloa, o le tele o alo ma tama fanau o le Pasefika, aemaise tatou Samoa, e te le tau popole foi lele ke alu atu e tau sasalu ma tau faamamapo sau gagu, aua o lo o i ai lava i latou o alo ma tama fanau o le tatou atunuu, latou te faatalanoaina lau mataupu, aemaise foi o tulaga e te moomia ai le fesoasoani i le soifua maloloina. Tatou numera lena ua tuuina atu i luga, a le tatou, ia o le tatou major sponsors na, ia a le tatou Blue TV, ia ua mafai foi ona, ia fiafia le loto. O le gata la i lea, o le isi foi a tatou sponsors foi o lea ua toai taunuu foi aemaise o le faalauiloaina o nisi o tatou oloa o le tatou tasi market. Faatalofa ofo alofa atu ai foi la, ia, i le susuga i le faafeagaiga, ioe, ia le afioga i le Faasisina, le afioga i le Toleafoa Larry, ia, i lenei vaega foi o le afiafi aemaise o le pulega a le tatou tasi market. Na ala e te maua ai le tatou lega, ioe, lega Samoa lena e te maua ai i ina. Te silasila mai ai, mai sao lava mai Samoa le tatou tama lena, e te maua la i ina i le auaunaga a le tatou tasi market. Ia, lena ua tuuina atu i luna tatou screen, ia, le tulaga i le tatou lega. Ia, tasi market e te maua i ina i le 1/2 Triangle Road i Massey Road, 1/2 Triangle Road i ina i Massey Road i West Auckland. Ia, ma le tatou 182 Great South Road i Papakura, 182 Great South Road i Papakura. Ia, i latou foi e tau silafia ma fia silafia le vaega foi lele le tama lea o le akiloko. Tele lava foi o mai o le fanau, ia aemaise foi o so o se ituaiga vaega, o isi foi o gaseseina o taumafa, samaga tatau ma so o lava se vaega faapena. Na ua i ai tatou lega na i le tatou tasi market, e le gata o i Papakura i le 182 Great South Road i Papakura, e le gata foi la i lea, ia o tai West Auckland i nai Massey, 1/2 Triangle Road. Ia, tama lena o Triangle lea e fetaiai ma Lincoln Road, i le isi itu. Ia, na ua i ai tulaga o tatou faapitoa na, e valaau i ai ma e saili foi i ai, ia, aua nisi o faatauga, aemaise la tatou lega lena ua maua i ina, ma nisi o le tele o oloa mai Samoa faafesootai ai i ina. Ia, o tatou kamupani lagolagosua na fou o lea ua toai taunuu foi, ua ou fiafia e faailoa atu. Ia, i le auaunaga a le tatou Blue TV aemaise foi o le tatou polokalame o le Tautai Ae. So welcome on board, faafetai atu ma faamalo atu, ia, i le tatou Pasifika Family Health, e le gata foi la i lea, ia, o le tatou Tasi Market, susuga i le faafeagaiga aemaise foi le aufaigaluega ma le faletua ma le aufaigaluega. Lea e le faagaloina le tatou Digicel Pasifika ma le Pacific 40TL Marketing, ia, e le gata foi lea o le Ocean Net ma le tatou OCA, le afioga ia Leaupepe Junior Talailene, ia, o le tatou sponsor foi malosi lava mai le amataga o lo o faaauauina, ia, ma nisi lava foi e le gata i lea o le tatou Sione's Market, lau kama hone. Ioe, a, fai mai foi tamaloa, a, o le tauga o lona igoa o Honey. Ioe, ese foi lea ituaiga tagata, e fai o le paepae o le ulu a o le masau o ona fika. A, ia o tatou sponsors na, ia ma nisi lava foi o tatou kamupani lagolagosua ia tatou faalauiloa ma polokalame. Ia faapea foi o lea e te faafofoga mai, i ai sau pisinisi e tau faalauiloa ma tulaga faapena, ia fesootai mai le tatou auaunaga le Blue TV ma le Blue Wave, like le tatou page. A o nisi na o tatou faasoa aemaise foi o le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, e i ai le talitonuga maumaututu sa faamalieina lau faafofogafoga maua, le gata o le Afioga i le Muliagatele, le faiaoga a le tatou au taitoafitu o le Manu Samoa, ia, ae le gata foi la i lea o le Susuga i le Laauli a le Malietoa, le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ua taotolua le seuga, taima ma tilafaiga. Ae taualuga atu ai ma momoli atu ai ma moomooga mo outou uma lava i le gata o luga o le tatou YouTube channel, faapea foi la luga o le tatou Facebook Live. Se i nisi o i latou sa melimeli mai ma fai mai, Siata, faamolemole a, pe mafai lava ona fai mai sina au tamai faasoa i le faasaoga o tulaga foi ia o le, i le gagana a i latou foi ia lea e faaaogaina o le lou ma le lau. Le fai mai manuia lou malaga. Ia, ita ta te musu i ai i lea mea o faapea o taita e ta te taumafai e faasao se mea. Ia, ae a i ai se tulaga e taua ai se faasoa, ia, e taua leaga e tatau ona sao lau, e, se fai mai foi le isi tala, e lelei lava lota broken le gagana ese. E lelei lava lota broken le gagana ese e le o sau gagana, ae aua e te toe broken a o lau gagana. O le le lelei ia o lena mea e fai o le broken o le gagu, ae toe broken ma le faa-Samoa. Le faa-Samoa le faapapalagi, a ua le iloa la po o le a, ae taua, e taua. Manatua la, o le faaaogaina o le lou ma le, ma le lou, ia lau ma le lau. A, tasi ia o upu e tau ave eseese. A ave la sau faamanuiaga faataitaiga, aua na i ai le fesili na aumai, o le a le upu sao? Manuia lau malaga po o le manuia lou malaga? Ioe. Ia te iloa la lau tali, e te tau faalogo atu ai i ou laugutu e tau le fetaui pe a e faapea manuia lou. E te faalogo, o le ki foi lena o mea uma, ae tau faalogo atu ai i ou laugutu pei e tau le fetaui foi lele, ona e iloa lea, o le, o le, e le o fetaui foi le upu lena e fai. O le manuia lau. Manuia lau malaga. A, manuia lau. Faasino autu. O le upu na te faasinoina le autu. Manuia lau malaga. A, lona uiga, la e faasino le tagata toatasi. Oe, oe lea e faasino atu i ai manuia a. Ia, ae a foi lele ma le, ma le lau, manatua la, a lau, ia lona uiga o oe, ae a lau, a, ia, tatalo mai mo lau malaga. Tatalo mai mo lau malaga. A, ae le faapea, ia sole tatalo mai mo lau malaga alii. Ia e te tau faalogo atu faapea pe tau sapasapa ou a, ia lau oe a gagana, e te iloa ai i ina. Tatalo mai mo lau malaga. Ioe, ae ia manuia lau malaga. A, ia, ese mai la i le tama foi lele, ia manuia lou, ia manuia lou aso fiafia. A, ae vaai ai, ia manuia lou aso fiafia. Ae e le faapea la e te fai mai ia manuia lau aso fiafia. Oh, ke faalogo atu lava pei e tau i vā o lou auvae a lalo a. Mai ane faafofoga le atunuu. Ae faapena, na o, na o le tulaga la ia, a faapea e ave sau faamanuiaga ia manuia lou aso fiafia. A, ae ese mai la ia manuia lau malaga. Lau o le eseesega lena, ia ma le manuia lou aso fiafia. E le o iloa tele po o afea lou aso fiafia, ae ia, o la ua momoli atu ai le faamanuiaga. Ia, faata'i lea ma se tala i lenei vaega o le afiafi o nai vaega o le tatou polokalame, aua ne i tia i le Atua toe taimi o lenei po. Aua ne i galo le aso a le taeao. Manatua o lea ua maea i tua ia le 10 aso lea sa faanofoesea ai ia lau malo masani o Aso Lulu taitasi le Afioga i le Minisita Pisinisi ma Alamanuia ia ma Leipa le, le fetalaiga ia Leatiluu po o le Afioga i le Tupufia e Faumuina. O le a taumafai i le tatou fesootaiga leaga o lea na maua le ma talanoaga i le vaiaso na tea nei. Ia, o le a confirm le tatou vaiaso lenei. Lona uiga, tulimatai mai le tatou faatalanoaga i le aso a taeao. Tele foi nisi o faafesili. Ia, ae le gata foi i lea, o nai nisi o mataupu foi lea i Samoa tau pisinisi, ia pe toe maua ni nai meaalofa, aua nei taimi ua toe faaopoopo ai foi tulaga o le lockdown mo si o tatou atunuu i Samoa. Faamagalo se lamaga ua le tautamalii, lafo i fogavaa tele, alofa tele mo outou uma lava. A le taua lou suafa i lenei aso, ia ona ua matua toatele i latou ua sasagi faamanuao i luga o le polokalame. Ae i ai le talotaloga, aso a taeao e le uma ai le faiaso o le Atua. Asiata Falemalu ma le Pulega o le tatou Blue TV ma le polokalame o le Tautai Ae, alofa tele mo oe i lenei afiafi. Tatou feiloai i le aso a taeao. Manuia le afiafi. Talofa voucher is one of the most convenient ways that I'm finding now to do my shopping here at Farmer Joe. And my sister just sent through the voucher on my cell phone, and I just come straight here to Farmer Joe to do my shopping. O le isi tulaga pito sili o le taua, o le lafo mai o le pepa tala oloa, ona faaaoga lea e faatau ai oloa e aoga mo le aiga. I think it's really convenient for families overseas if they don't know how to help their families here, then this is the perfect way. Mai ai le Aso Sa, 12 e tau ai le isi Aso Sa. Fiafia foi e sau e molimauina lenei foi auaunaga fou e ala mai le Talofa Voucher. O lau alu e faatau ma mea te manao ai i le voucher. Tai mo le Talofa Voucher, ua maua e le apasusi o si ou afine. So o se faleoloa faigofie, aemaise le te fealuai ma lau telefoni taimi uma. Ae lo le lafo mai o le cash, ona inu ai lea o le tama o le aiga. Ua faafetai atu lava le Talofa Voucher mo lenei foi auaunaga fou, faafetai. Faamalo lava le taumafai. Faafetai Talofa Voucher. Teki Talofa Voucher. Bluewave Ngalumoana. We are focused on providing digital solutions for our Pacific people. With a creative team that incorporates Pasifika values and cultures, there are no limitations. We offer a variety of digital media solutions that cater to Pacific peoples. With over 10 years' experience in graphic design and photography, we take pride in creating art with a Pacific focus. We also specialize in filming, editing, and live streaming. A digital media company serving our Pasifika families, Pasifika businesses, and Pasifika communities. Blue Wave Ngalumoana. Live and breathe Pacific. Ua aafia Samoa i le Koviti-19. Download nei loa le Samoa Travel Tracer app mai le Google Play po o le App Store, install ma lesitala le numera o lau telefoni. Faaola le Bluetooth ma ia mautinoa le ola o le app i taimi uma. E leai se data e faaaogaina i le taimi e ola ai le app. Asiasi i le samoatraveltracer.ws mo nisi faamatalaga. Tatou galulue faatasi mo le saogalemu o Samoa. Do it for Samoa. Thank you.